Leyla xayînê. Ho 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 ho. Har baktım brano. Êvara we tev de bi xêr. Parve bikin tev hemkî zêde bi mirano. Zeriya çav belek, xwediya bisikê xelek, bi nazî xwe berdê ji ber cabelek, dilê min lê dida, bersivekê bida, bide xatirê Xwedê û tawisî melek. Zeriya çav belek, xwediya bisikê xelek, bi nazî xwe berdê ji ber cabelek, dilê min lê dida, bersivekê bida, bide xatirê Xwedê û tawisî melek. Ser çavê min hatin û tevdevirano. Temam. Ev ji gotin û awazê min lê min temam nekir. Silav û rêzê min ji bo nawe tevda birakê Sekvan, birakê Sadiq, birakê Egîd hûn tevde bi xêr hatin ser çavê min hatin bi xêrê Xwedê û Tawisî Melek hatin ser serê min ser çavê min em hêvî kin hûn parve bikin û em ji xwe re biştexilin û em ji xwe re guftûgoyê bikin birayê min û û ber miletê me zêde bibe ev rûpela qehreman Êzîdî ya nû ez hêvî kim hûn tevde ecab bikin ecaba xwe lêxin ê gelkî baş be. Ê ne xerab ê. Ji me hemiçka re birano. Ez jî birakê we ma û ez jî bi we re ma û li pişta we ma û li pişta her kurdekî baş û qenc im. Welatê agir û rojê, welatê ezdayî. Mihemed, Ne bi Xwedê birayim ewel telîq telîqî ma qereytuha alê li ser çavên birakê Mihemed çi bû kuro ma navê Mihemed Şêrîn iro Mihemed Şemdîn ser çavê Mihemed Yûsif aaw çawa çê bû li ser serê min dinya xera bû Erdal Qamişlo bavê dilo hûn tev de bi xêr hatin ser çavê min hatin birano. Xebat tu çawa nî xebat. Ti kezeba me yî çavê te maç kim Erdal Qamişlo ser serê min. Tam çi telefonê dê ji bona Xwedê. Wey lê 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 way lê lê way way Wey lê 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 way lê lê way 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 lê lê way way Efrîna min ê. Çavê we maç kin birano. Parve bikin parve bikin ta em zêde bibin. Êvara we tev de bi xêr û xweşî bê û bi geşî bê birano. Rûpela me parve bikin. Te em şeva xwe xweş û geş bikin, bi nûr û nezer bikin. Çi mesele vî xortî îro li başûrê te hatibû li bajarê te ne li bajarê min a. O birakê min Ferxûzat Elî jî li vê derê ya kirîvê min î delal, gundiyê min û welatliyê min serçavê me hatî. Medya Medya Radyo Nîhat serçavê birakê min. Erê erê ya birakê min Bedir xwe re bir der çi bêje xem nake Bedir azad e. Parve bikin, parve bikin, tam zêde bibin, tam civatê xweş bikin, tam civatê bêtir. Bi geş geş bikin ji xwe re birakê min. Çavê te maç kim Kemal Siyamend, bavê Diyar hûn tev de bi xêr hatin. Ferxûzat ibn Dayatî Ferxûzat ehla Ferxûzat Ferxûzat îro mêvanê me ye birayê me. Hesên Kotol birayê me hêma dest bi ewê nekiriye ma te daniya kamîra te şandiya. Evala Emrîn ser çava hatî birakêm Kemburan bi xêrê Xwedê selam bek ser serê min rehê min. Pîr Kamuran hevalê Emrîn birakê selam bek Erdal Qamişlo hemî çik parve bikin. Ez bilo Bedir Bedir ê gelka ji bo blog bikê. Ê go bêhne apoçiya jê werê werê blog kirin brao. Normal a. Bavê Cemal parve bike ser çava hatî. Cafer Yûnis êvar baş. Wey tu bi xêrê Xwedê hatî Mîr Kerdox Agirî ser çavê min. Birakê min Fetîh Demirtaş rihê me ez rastiyê bêjim. Rizgar Bozan şev baş. Hûn dixwazin ez şeva we xweş bikim? Hûn dixwazin ez îro şevek xweş weke şij we re bi dar bixim, ez sebra we bînim? Ez bihêlim ku hûn saetkê di doa sêya li ber me hûn bikenin ji xwe re, hûn kêfxweş bibin, dilê we vebê, parve bikin. Kerem bikin birayê min. Hek hûn piştgiriya min nekin, ez jî nikarim ji we re xweş bikim. Ev rûpela Qehreman Êzîdiya nû a, ecab bikin, laykin bikin birayê min. Birayê min Pîr Kamuran, ez Ews namê me. Ez Ews namê me Bedir min blok nake. Bedir ez û Bedir birayê min ma ez û Bedir ez û Bedir reh kin. Ma yê çilo min blok bikê? Çavê te maç kin bavê Cemal. Birakê Zubêr Ez ê ez ê te derbas kim rihê min tu bisekine. Ji xwe divê tu îşe mêvanê me bê birakê Zubêr. Tu baz nedê ha. Bidna Ferxûzat ne taban bidna Ferxûzat. Ferxûzat û Zubêr îro şeva me gelkî xweş e. Şeva me xweş û geş e birano. Xem û xeyala nekin. Bawer bikin ez ê bikim ku erd û azman îro bihêj bihejiyê. Keça me Mirobîn Mirobîna delal tu bi xêrê Xwedê hatî. Wî birakê Simko jî layîf e. Oğlum zanî o birakê Simko layîf e. Ya şebab kî vî nas ke? Hek we zanîbû ev kî ya? Mîn yarif haza Mîn yarif haza general الجنرال الفيسبوكي Birakê min ew ê jî Yewel te navê xwe kiriye Kurd û Kurdistan. Yewel ya gewad ya qondera navê Kurd û Kurdistanê li ser xwe raka. Ya qondera ibn milyon qondera tu çê ser layfê xelkê xebera ji mirdê ya bêexlaqê bêhurmet. Ma temam tu ji me acizî malbata min çi bi te kiriye hey bê malbat. Hey bê exlaq. Ew şîrê diya te dayê te xwedê zanê şîrê te ji kudê aniya. Wezê te blok bikim. El kurd el Kurdistan. Xerayê elêk û ele şiklek. Dûrî navê Kurdistanê teban. Min daye min tehmîlik mezin daye birayê min. Sersefha qehreman Êzîdî çê nabê bê exlaqî bên kirin. Ez rêya bê exlaqiyê qebûl nakim di sefha xwe de. Ê go bê exlaqiyê bikê cewabê werê dan. Birakê Egîd Rojava parve bike. Fatih Demirtaş parve bike. Mehmet Cengiz Fîdan parve bikin birano. Ya Zubêr ew ne şêx e dîkê spî ye dîkê spî dîk el abyad. Telefon kê bidin Şêx Ehmed ber Şêx Ehmed jî werê. Şêx Ehmed qaçaxçî ye. Qaçaxçiya Facebookê ya. Ez ê rebê wî di serî de bisilkînim îşev ku werê. De ka ber her ku jêhatî bê mêr bê werê ser sefhê. الوجه الملائكي الشيخ احمد الكردستاني خبات جمك طبعا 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 الوجه الملائكي وجهي وك وجهي حوريا نيمل يا كتا ابراهيم. شبيه حوريا. Ya sîdî gonha Şêx Ehmed go biçûa wê dinyayê. Go Xwedê jê re bigota Şêx Xwedê çavê te li Horiya bû qesûrê efa bike em ê te vêca bikin Horîk. Horî ji te re nina em ê te bikin Horîk. Gelo gelo Şêx Şêx Ehmedê çi bigota? Şêx Mewalî tu bi xêr hatî rihê min û parve bikin. Ser serê min ser çavê min bavê Rûbar. Birano xwişk û birayên hêja û delal em dibînin ev dora demika ku em ji xwe re dibêjin û em iştexilin û em dibêjin em ê biratîkê di nava hevdu de ava bikin em ê vê heqdê ji nava xwe derêxin vî şer û pevçûnê di nava Facebooka de me ji nav xwe rakin ji ber ku me Me, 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 me jina 900 bavî kelkê hevdişt gorê derê xist, me mala hevdi xera kir, bes vî şerî, bes vê pevçûnê, bes vê serêşandinê, bes van xebera, bes van gotina em ji hevdi re bêjin. Te fêm kir. Ê me ji terefê me ke însanê dilxwazê pkk, dilxwazê Apoçiya, dilxwazê îdara zatî, em xebera nadin. Qehreman Êzîdî rûpelk ji rûpelê wan e ku ez vedikim û ez diştexilim û ez ji milet re ez gelek bi milet re ez gelkî dan û standinê dikim, ez gelkî nîqaşê dikim. Nîqaşê min hemiçik bi exlaq û bi terbiyet derbas dibin. Lê yekî were ser sefehatê me bêexlaqiya bikê û bêedebiya bikê, em ê biqel'înin berdinê, belkî em cewabek biçûk jî bidinê, em wî ziwa bernedin birayê min, lê belê em ê wî jî biqel'înin sefhê ji ber ku mala me, Rûpela me ne ya cihê bêrêziyê û bêhurmetiyê ye, ne ya cihê însanê devlewitî û însanê ji Xwedê re nelazim e. Mizgîn! Ser çavê me hatî Ebdulkerîm. Qurbana çavê wan. Em dibînin ku em diçin sefehatê wan û em çin nav rûpelê wan. Ji xeynî heqdê û ji xeynî qehrê û ji xeynî kifriya û ji xeynî gotinê bêexlaqî û bêterbiyetî li ser me nayên nivîsandin. Heger Qehreman Êzîdî jî derket, hezar xeberî û hezar qalî û hezar qûlî kin stoyê Qehreman Êzîdî û dibêjin Qehreman Êzîdî xebera dî. Deynin ser bextê xwe, destê xwe deynin ser demîr û ojdanê xwe. Gelo di rûpelê me de bêexlaqî gelîk hene yan di rûpelê wan de bêexlaqî hene? Gelo di rûpelê me de behsa jin û dayik û xwişkê xelkê dikin yan di rûpelê wan de behsa jin û dayik û xwişkê xelkê dikin? Gelo di rûpelê me de em heqdê ji Berzanî dikişînin yan di rûpelê wan de ew heqdê ji PKK'ê dikişînin birayê min? Gelo em di rûpelê xwe de bi şev û ro dev tavêjin rêbaza Berzanî yan Berzanî yan ew bi şev û ro dev tavêjin rêxistina me yan jî şoreşa me Rojava? Silav û rêzê min ji her Berzanîkî Başûr e. Ti problema min Berzaniyê Başûr re ne. Berzaniyê Başûr li ser serê min û ser çavê min birayê min in. Her yekî bi hurmet were layfê, bi hurmet jî em ê dan û standinê pê re bikin, ser sera û ser çava sênga me ji her kesî re vekiriya û em her kesî re karin nîqaşê bikin, em her kesî re karin bidin bistînin. Em jî xwedî xwedî behwerî ne, em jî xwedî rêk in, em jî xwedî cewab in û bersiv in birayê min, em ji bersiva baz nadin. Em xwe nadin vî alî wî alî yan wexta gol me teng werê em rabin xebera bidin. Em ti cara layîqî xwe nabînin birayê delal. Lê got ti çêro pelê wan heger ti deynê ti deynê ti bê êvare û bi xêr jî hezar xeberê ji te re bên. Hezar Şikrî Elî na birayê hezar gotin û hezar bêexlaqî û bêterbiyetî ê di komentara de ji te re bê. Birayê min ti çê sefha Şêx Ehmed Hezar xeber ji yekî re tên. Tu çê sefha birakê Bedir hezar xeber ji yekî re tên. Tu çê sefha wanê de hezar xeber ji yekî re tên. Gotina wan û xeberê wan û danûstandina wan hemiçike li ser çîra û bêexlaqiyê ava ye. Ê me di rûpelê me de ev tişt ne birayê min. Di rûpelê me de em van tişta qebûl nakin. Ferqîk mezin di navbeyna me wan de heye. Di wê derê tê xweya kirin em însanî bi gelkî ji wan exlaqtir in. Tê xwe kirin em însanî gelkî ji wan bi bahweriya xwe qenaettir in. Tê tê darî çava bi in û em însanî ji wan pêşketîtir û zanetir in. Em însanî ji wan mêrxastir in. Ji ber ku ew ceban û tirsonek in. Însanê tirsonek, însanê bêzirav, însanê ku nikaribê bersiva xwe bidê, însanê ku nikaribê cewaba xwe bidê, zimanê xwe dirêj dike û xebera didê birayê delal. Ev ne karê me ya û em vî karî li ser xwe qebûl nakin jî. Vêce însankî ku li ser xwe vî tiştî qebûl bike û problem û mişkila wî ya em ê niha birakiya Ferxûzat Elî bi xwe re derbas kin, şevî di me de bû û em ê pê re bidin û bistînin. Û bi dehan jî rûpelê Kurdê me yî Başûr hene ku ew xwe neqdê li hev dikin. Ber herin ser layfê wan, ser besê wan, li ser mubaşirê wan bi wan re bidin û bistînin û bi wan re xîlafata ava bikin. Êm em Kurdê Rojava yekî dilxwazê şoreşa xwe bê birayê me, eleqê me ji ti kesî din ne, elmuhim got ti kes ti kes nekeve bara şoreşa me û şoreşa me ti tedêliyê û nebaşiya ser şoreşa me nebêjê. Birakê min Ferxûzat Elî, êvara te bi xêr birayê min, Ji xêra Xwedê re ji bedêla wî sûretî ve te îro ew ala Kurdistanê a roj ji devî de te daniya, lê dîsa sipas ji bona te got te biya biya damîr û ojdanê xwe kir, te ew eleme ji bin wê ew ê rakir ji bin wî sûretî birayê me, helbet te cihekî baştir û xweştir jê re daniya, lê xwezî cihê te ew derbûwa ku al li pişta te bûwa ji ber ku ew jî alek ji alê Kurdistanê ye. Êvara te bi xêr birayê min. Xêr û silamet. Êvara we tev bi xêr bit. Xwezî kesî nebaştiye baqê ke jî. Ewelen niha wextî got tu dixilî min got xwezî kesî nebaştiye baqê ke jî. Wextî got xeber didê xeberê te xweş e. Belê dîsa internet dîsa internet interneta te dîsa qutbê birayê Ferxûzad. Wa deqekê. Dîsa wek şevî diçê bê. Bi meseleya telefonê deqek. Parve bikin birano parve bikin em 200 300 insan in. Xwedê mala ava bike ava bike got 200 parve bikin niha me bin hezar. Çima parve nakin? Niha çêbû. Çêbû kerem ke birayê Ferxûzad. Te keremê de mênê. Min got xwezî kesî neraştiye baqê kezî. Te diştexaniya xwe de gelekî xweşik xeber didê birayê qehreman. Belê. Deng nayê. Hebikî qutbê sewt mû wadih va birakê Zerdeşî gotiya. Nimşok. Mezê ne te dibêjê gerek em nema bê rêzî û bê edebiya bikin û çî tiştixalî ke xweş dibêjê. Ewelen Xwedê deng qut dibê. Dengê te nexweş e, dengê te nexweş e rihê me. Kat Kat Dengê te nexweş tê birayê Ferxozad. Deqekê deqekê bes deqekê ez internetê xurt bikim. Belê. Ê bira min da horo a zêdetir bide eyvê interneta te rê bê agir. Qurbana çavê te. Birakê xwe derket. Bavê Umer tu bi xêr hatî bin emî Hesên Kûtol. Erê erê sûcê wî sûretê pişt wî bû. Ew sûretê pişt wî nehilê înterneta wî ew bikê. Hesên Kûtol min kamîra ji ser şand. شاركوا البث يا جماعة شاركوا البث حسين كوتول كاميراتا نه تمام براي من ازي علي صادق دريخم وازي بشتر برادر نيدجي دريخم بس نعم شلون كل واحد براي من بەسا من نە ژ ئاپۆچیا تەنێ ڕەیا، بەسا من ژ هەر کوردکی ڕەیا. هەر کوردکی گۆوەرێ بە ئەخلاق د ڕووپەلا مە دا بشتەغلێ نەڕینا خو بێژێ ئەم ێ تەحییە ژێ ڕە بدن. بە ئەخلاق، بە جامێری، بە باشی. براکێ سەدیق عەلی ئێڤارا تە بخێر ڕەحێ مە. Gelekî bi xêr û sax be birayê qehreman, hevalê qehreman. Ser çavê me hatî. Tu çawayî baş e? Gelek spas çavê te maç dikim birawo. Sax be. Ez gotinê te dubare nakim bes gotinê te gelekî baş in. Ez jî hêvî û rece ji her kurdekî hez dike hez nake vê zimanê xebera û şerê hevdu. Bera betal bikin ji ber tiştekî me yî cewherî heye hevalê qehreman. Ez haqidim li ser Tirka, li ser rejîma Tirkî. Ez haqidim li ser rejîma Sûrî em bi sala tine kirine, em bindest kirine. Ez heqdame li ser nîzamê Be'sî Iraqê û ana nîzamê mewcûdî Daişiya a ji wan dibêjin Hecd Şe'bî û emsalê wan e. Ez haqidim li ser milê Tehranê ki hero însanê me darve dikin. Belê. Meşneqa ji wan çêdikin wan darve dikin. Bi roja, bi meha em li ser dijminê xwe şirove bikin em heqê wê nikarin Baş e birayê Sadiq, birayê Sadiq, birayê Sadiq rihê min. Yanî birakê Semîrê Girbawî tu midayî me derkevê yan ewa yan birakê Nîzar a em birayê hev in û çênabe tu kes behsa tu kesî bike û çênabe tu kes li ser tu kesî biştexilê û ferqa me ji hev din in e û pêşmerge jî birayê me ne û Berzanî jî serokê me ye û enekesê jî birayê me ye. Birayê min ser sera û ser çava birayê min e ser sera û ser çava ji xeynî enekesê ez bi xwe nabêjim enekesê birayê min e lê Berzanî jî birayê me ye serokê me ye pêşmerge jî birayê me ne ser serê min û ser çavê min birayê min. Lê belê çima ev destê camêriyê ji wan jî nayê dirêjkirin û dirêjî me nakin û nabêjin qehreman em vî tiştî qebûl nakin ji îro pê de ji terefê xwe jî ku însan in li ser navê me biştexilin li ser navê me zimandirêjiya bikin li ser navê me bêexlaqiya bikin te dît di biraderê me yê kurdê me yê başûr hatin elenî gotin ku em qebûl nakin wek rêbaza Berzanî wek partiya Berzanî endamê partiya Berzanî bûn qîma me nayê kurê bi zimanê Berzanî biştexilê ev evê ku xwe dikin Berzanî Rojava gelo çima ew jî nayên van şexaliya nabêjin. Belê, belê her bijî birayê min min e. Di birane, bira kedê dike di teabê û bedelê dide ji bo jiyanekê xweş ku birayê ji ser piştê pal dayî ti heceta wî tune yanî ti hesab jê tê xwestin bi nêzîkî wî birê xwe nabe bi hurmet ya wela te kede kirî de ya ez jî kêmanîkê demê hevdû temam bikin wê wê bertekê bide yanî wê gotinê ne baş bike miflis e miflis e tiştek di destê wî de tune însanê xwedî rasmal Yanî faşil e. Li gora nerîna te faşil e. Erê qurban. Însanê xwedî rasmal, xwediyê kedê ji xwe eslen bala xwe bide birê qehreman. Ziman avakirinê dike. Tiştê qenc mirov kare pê çêke. Ji min hat ez ê wêya bikim. Ji min nehatî ji devê xwe bigirim ez ê bisekinim. Ema gotina îhanekirina însana xerakirinê, birînin yanî tiştekî bi ser hinak tenê kêfa dijminê me li me tîne. Kêfa dijminê me. Em ê vegerin hinkî ser dijminê xwe biştexilin. Evaya zimanê we êşiya. Deqakê, deqakê. Yek heye bi navê Biratî Can Derdo. Baş jî ne ji min re ne şeref a ku însankî wek te hatiye ser layfa min û tişkî binivîsê yan tevayî layfa min bê. Ji min re ne şeref a ku însankî wek te biraderkî bê ji min re. Ji min re ne şeref a ku însankî wek te ku bi min re nan bixwe û piştî demkê bêexlaqiya li dijî min bike bê sûc û bê sebeb. Ji ber wilo jî biratî Can Derdo Êzîdî Ez ê te ji rûpela xwe biqeleyînim û ez ê te bavêjim. Ji ber ku însanê wek telewitî û faşil di rûpela min de rêya wan in e. Kerem ke birayê min. Ew çi însanêk ji dervî xeta edebê û zanebûnê derket serê xwe bi wan re êşîn û ne lazim tu bêşînî jî, ne lazim tu bêşînî. Tu çi fikrê yî, tu kê çi fikrê diparêzê, tu serbest ê. Terefê din jî serbest ê. Tiştek me digihîne hev hevalê qehreman. Tiştek wella ecêb e dina me de. Bi rastî em mane matmayî, em mane heyirî. Yaw dozek me heyî, dozek me yî muqedes heyî. Ew jî çi millet Kurd û Kurdistan e. Axa me yî û miletê me yî. Bindest e. Bindest e. Bala xwe bidê. Bala xwe bide Efrîn. Ka çi di Efrîn de mayî? Çi tê mayî? Çi bê çi kirin û çi nekirin? Girê Spî serê kaniyê. Îca veger bi şûn di veger dîrokê. Gund û bajarekî me nemayî nigê wan dagirkeran neketî ser stê me de û em ne perçiqandin û em ne kuştinê. Hêjayî em qala dijminê xwe bikin, em haziriyê xwe bikin, em xwe bidin ser hevdu, em xwe bi hêz bikin. Tu bi kîl pişta van kesa ya ku ev kesê ku hal û heqdê ji PKK kişînin. Wellahî evana ez ê ji te re yanî ew xwe bi xwe xwe zanin. Însanin miflis in, miflis in. Tu resîd li cem wan tune ne ji bo PKK ji bo temamê partiyan zimanekî te heye ê rexnê dikare rexne bike û heqê te yî yanî tu rexne bike wela ev pêşketin zêde çê nebû ez dixwazim ev biçûçike ez dixwazim mestir çê bibe hûn lo mestir bikin hûn li himber dijminê xwe derkevin yanî tenê terefek Ez ne ser wê dibêjim. Zimanê rexnê ji her kesî li ser gerek azad be. Zimanê xerakirinê ne heqê min e û ne heqê ti terefî ye. Ev me ava dike, ev me digihîne azadiya me. An em hevdû birîn bikin ma ne birê dijmina em perîşan kirine, em rezîl kirine, tiştekî Xwedê di me nehiştine. Heta namûsa me yî biçû jî birin. Yanî way herom bir çava dibînin, Baş e çima gelo ew tim û daîm dibêjin em Kurdistanî ne û ew ti kes ji me dilşewat wek me li ser Kurdistanê û Kurdîtiyê neêşê lê belê gotina dayîk û xwîşk tim û daîm devê wan de ye gotinê bêexlaqî devê wan de ye got xebera şervanê PKK re din xebera ji îdara zatî re din xebera ji seroka re din xebera ji her tiştî de re din û navê birêz Serok Mes'ed Berzanî ji xwe re dikin sîlah û ala Başûrê Kurdistanê dikin sîlah û din pêşiya xwe din şoxlandin. Hevalê birayê Qereman, hevalê çavê me a na tevgerekek ez jê hez bikim. Ez jê hez bikim tu ji min bipirs. Gi rêveberê me zimanî wî ê xerab xebera be û zimanî wî ê îhanekirinê be ew 16 Kurdistana ji min çê kes naxwazim. Baweriya min jî pê nayê. Baweriya min pê nayê. Baweriya min. Zimanê wê navê xerakirinê yanî insanê bêaqil, insanê serxweş, insanê bêhirmet ya ana heşî her insanî ana ez derkevim di vê layfa te di gotinek xeberekê jî kirî nê 5 milyon xeber ji min bên. Mana ku ez ne tiştekim lo. Ez ne tiştekim. Ez xeber ji xwe tînim. Xeber navê wê xeber yanî birînin, îhanekirinê, te'lê, nexweşê, bêmrêsê, zimanê rexnê heyî, Zimanê hosta qebûl nakim. A cem min meşrûek planê min heye, projak min heye ji a te xweşiktir e. Ev ji bo Kurd û Kurdistanê em bi dest in qurban. Em miletekî bindest in. Çar dijminê herî qebîh, herî rezîl, herî xwînmij li ser serê me ne. Bala xwe bidê. Nesr el Herîrî, Nesr el Herîrî tê dibê me Efrîn ji xwediyê wê azad kirî. Navê Tevgera Azadiyê dide xuyakirin. Kuro te ew ew Tevgera Azadiyê jê derket. Ê baş way Kurdê tê dimanî jî te ew şewitandin. Te ew şewitandin tiştek ji wan nehiştî. Ew ê ku piçikekî ji tev yanî girêdanê wan bi Tevgera Azadiyê re hebû giş derketine. İnsanên bê yanî ne rêxistinkî ne Deqayekê Şêx Şêx Ehmed hek tu me re bê kamîre ji min re bişîne Şêx em xwaze tu jî tevayî me bibî. Tu jî tevayî me bibê ji ber ku sênga me fere moko baz nadin û em nabê kamîre ne Şêxê delal. Şêx Ehmed kamîre ji min re bişîne. Got tu min dayme çend sal layfa te tu bê kamîre nîne lê kamîra me heye Şêxê min î delal. Ez hêvî kim tu kamîre ji min bişînê. Birayê Sedîq gotinê xwe îtalî ez ê Qaid Quwat el Museleha Dîk el Abyad ez ê Şêx Ehmed bînim ser xetê. Baş e kam birayê Qehreman tu insanekî dilsoz î û tu ji welatê xwe hez dikî û tu ji o bahweriya xwe yî ezdayiyê jî hez dikî ez jî bi qend der te ji wê bahweriyê hez dikim ew esas e ji me re. Yanî hinek çi çi rexneyê bi tê min bi rexne yanî qebûl dikin yanî qenaet e lo insan giş qenaet e bes yek me mezin dike. Kurd yekîtîk xwe çêkin, Kurd dijminê xwe terîf bikin. Ti carî bahweriya we bi dijmina neyê. Dijminarî wî dijmin e, dostayî pê re nabe. Yek carina derdikevin ser layfa dibê filan teref bi filanê din re çîk dike ya û mirov diyalogê dike ji xwe mirov dijminê xwe re wexta ez heqê xwe dixwazim wî jî ez dagir kirime mirov diyalog normal e û ev tişkî normal e. Ema ez hevalbendê dijmin bim û ez dawa Kurdistanê bikim eybek gelekî xirab e. Ew Kurdistana wilo yanî ew çi Kurdistan e? Ev çi bi ev çi rê çi bi Çavê te maç dikim biraya Sedîq. Rihê min çavê te maç dikim kezeba min te ser xetê be bi me re ji ber ku belkî carek di telafon Temam û gotina talî qurban ez ji te dibêjim. Ti carî li kesî venegerî yekî dest bi xerabiyê kir ji bo sefha te xweşik bimîne rehet bimîne bi çep wî bavêj û lê jî neda. Lê jî. Saet xweş. Çavê te maç dikim. Em ê wilo bikin. Ser serê min, ser çavê min, oxir bê ser çavê min, ser serê min. Şêx Ehmed kamî re bişî Şêx Ehmed? Şêxê Delal, Dîk el Abyad kamî re bişîna? Kanî şêxê min avaya. Şêx kamî re ji min pirsî kamî re li berî ewa te na. Ez xwazim tu derbas be şêx. Şêx tehsa bike mir derbas be nebe wela telefon ji min hat û ez derketim. Ev gotin û tiştê vala tu ji min xelas nabî. Boya Qur'ana di mala te de nek telefon ji te re hatine û tu karê te û şixulê te nina. Ji min re kamîrê bişîne li hêviya Şêx Ehmed im. Şêx Ehmed, Elûş ser çava Elûş. Hûn tev de bi xêr hatin. Abdullah Şero, Mam Abdullah Şero tu bi xêr hatî. Egîd Xalid ser çavê min rihê min. Mihemed Şemdîn Simêr, birayê min bişîne tu jî bişîne kamîrê. Ez Şêx Ehmed dixwazim. الشعب يريد شيخ أحمد، الجماهير يريد شيخ أحمد، المشاهدين يريدون شيخ أحمد. نحن كلنا نريد شيخ أحمد. شيخ أحمد بشينا كاميري هذا عند شافي تخوارو الديك الأبيض. تحية طيبة من أشواق قلبي إلى فضيلة الشيخ شيخنا الكريم الديك الأبيض قائد قوات المسلحة الشيخ أحمد الغالي على قلبي. خلاص زيدنك وقتا زيدتك وقلت مروت كنيجا خلاص. أفشي يا بيجا أفشي قدري تقرب خديت حقاصي شوي سلايفا وقص قدري تقرب تكسلو قدري تناقل تركابم تركابم بنا قارمان از تشكي تربيجم دبي مرو انصاف وضمير بيشتغل مرو بحريات بيشتغل ايرو جو غلط ايرو نها از لاي مالبات كيمه وقتا جو جمالباتا مي يكي غلطي جرك جو از بم از بيتو غلطي بابي مي حب جارا شو حجي وخلق عرب وكرماج بسري ويستون تقارن جار كي غلطي تمالي دي جو اف بي شرعية مجو بي شرعية غلط يابو. دبي مرو بيجي. بنا تدر تكبسر لايفا تدبيجي خدكن برزاني وخدكن نابيتي وخبرات. وتيك جواني وتيك جواني وتيك جواني تجي خبراتي. تجي خبرات شفتت باللايفا تبوم تصد هزار گوتن تگوت قندیله تصد هزار گوتن گوت آپوچیا سبب چیه شیخ دلال؟ چما تو بیتشتیکی؟ بيل از بشتغل وجهدار وقتات بشتغل از جهدار بما ما جابدو فين بكن. ببك وك حماما بيركا واب خدري ام ما جابدو فين بكن. جي خوش تمام. كرم كرم بك تمام. من از دو لايفام موجودة ومن محاندي ومن مسحاندي مخبر نداي وموجودة دبي شاهدي خبين. نا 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 تخبر تخبر دا الشيخ شنو تخبر دا دا؟ معناه خبر إلك والله دياب لانكس هذا يا أخي نا أذي بي إيزنجيمو تي بي إيزنجيمو حقيقة سر عرضي هي إيزنجي كي كما ولو الدنيا قونا اشتغل يا مرو بيلام خلاص كن. ده كلام كبيش كلام كبير شيخ. برا تبدا بيخوا اعتراف كر تقو بدهي صفحاتي كردي عراقي خبرات ددن جمالا برزاني. راسا. آه. بدن. خبر كي دركت رد فعل هي ورد فعل هي ام دي بيجن ايرو دي سدو دي بير دي ام دي بيجن دجوي ثقافتها خبرها ام بردن ام رخني دكن ايرو وقتا رخن هي وبريندار جو از بريندار بكم هي وازرخنيل تبكم هي از دروا وتشويها سمعتا تبكم واز قهرمان تدو تراهشت بالصدقاك بس اشتغل يا قتناك ازرجيشت ما زي بس كنتم اجت تشخر بيشتغل تكيف اخذ اشتغل دفي از اتهامات نكم بتشتي دروا وشاهد زور نينم. بنا ما از دشتغلم استدويت تشتيها جرك ام بهفدو بريندار نكن. ترخني بك از رخني بكم ترخني بك. بلا رخني ما منطقي بن عقلاني بن. بس ايرو از بيم دب بابجم مثلا يكي وبدروا وبتهمه وبتزويره. اب نكاري كردايتي برا. شو تزوير؟ شيخ دلال شيخ دلال. استيم سر لايفاتس بيجم مساء الخير. بدها خبر وبأخلاقي برا مكا صفحة منها صفحة منها يك يقو زمان إخوة يك يك نقطة تدريش كر الميفان من اجمرا بيجا هك منابت وتبچاوي خود بينيت وأنا بيجي قالوا چما تو أنا بيجي شيخ؟ سبب چیه؟ چما تهلی مالا تبلوتي از انسان کی دلخوازه اپوچیا. Ez dibêjim Serok Mesûd Berzanî serokê min e. Tu jî wek însankî dilxwazê Berzanî ye, tu xwe ji rêbaza Berzanî dibînî, tu jî bêje bê Serok Apo serokê min e, kerem bike. Kerem bike. Em ê em ê li hev diwerin. Kerem bike birayê min. Temam ser çavê me. Nehnu satna ayşî ma rah yedîq tarîx çi dibêje evê ha dibê Bawer Koçer Şêx Cayê Emîqul ehkî seraha nehnê li satna ayşîn ma rah yedîq Bela xwe ji an veke bela xwe ji an veke çavê min li komentara ye serê xwe bi komentara Ha bine ji birê xwe re bêjim. Erê. Ez Tu zani û ez jî zanim. Ê min telîfonik min çûçikê ne edminê me hene û ez gelek caran telîqa naxwînim. Edminê min jî ne te 100,000 car xwend. Na ê te edminê te heyî maşallah. Na bi şerefa û tu sê çer telîfonê te hene tu ka Meleş meleş em nehatine hevdû şermezar bikin. Birê min o. Wexta ku tu hirmeta min bigire û ez hirmeta te bigirim Em ê bicên hevdu, em ne dijminê hevdu ne. Çi bê hurmetî di layfa te de deynim misxêrî deynim mesa el xêr ya şêxî kerîm. Ka min çi bê hurmetî bê hurmetî ya gelê bira. Me ewelen niha iştexaliya min min negotî te bê hurmetî min te îttîham nekirî û te pê hurmetî te di layfa min kirî min wilo negotiyê. Te fêm kir? Baş e niha min got serok birêz serok Mesûd Berzanî serokê min e. Tu karê bêjê birêz serok Apo serokê min e. Kerem bike. Ha ser çava ê me ez nabînim serokê xwe. Ez herim tevkîra xwe. Ha lê te bişe vuro dem bavêjiyê. Te bişe vuro be serok apo. Na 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 tu jî herre. Bire tê bidû bistînê. Ez herim ez bêjim ez bi gotinek exlaq bêjim lê ez nebêjim wala serok Mesûd Berzanî derpîş xwe kir wexta got referandûma îcdestî çû. Te got te got te got nû te got nû Ocalanê we ket destê Tirka cih de derpîş xwe kir. Ez jî karim bêjim wexta ku referandûm, dawa referandûmê kirin, ez layiqî xwe vê gotinê nabînim û ez layiqî birêz Serok Mesûd Barzanî jî nabînim ku ez bêjimê ku ez bêjimê derpîş xwe kir. Birayê min, tê însankî şêxî, bêl gotina xwe xelas kim. Tê însankî şêxî, tu bi emir ji me hemiçka mestir î. Ti însankî rîsipî na me de, heqe ti tifaqê bikî, heqe ti başiyê di navbeyna me de bikî, heqe di însanê ku pev biçin, Gotiwan li hev dibînê, ti bê werin, ti bi guhê min jî bigirê, bi guhê wan jî bigirê. Ka werin hûn çi dawê li hev dikin? Em tev de kurd in, tev de birayê hev in. Çima tu hûn vê gotina û van bêexlaqiya ji hev de re bêjin? Kerem ka. Xelas kir. Xelas bû. Ez ê bisikutim jî heta tu xelas ke ha, xem nake. Temam, temam, ez xelas. Ewelen, bine, ewelen Ez nikarim ji te re bêjim ya qehreman bêj Mesûd Berzanî serokê min e. Ne ji heqê min e ez wilo ji te re bêjim. Tu hur e. Xwedê Teala te daye azad. Fikrê te li halê te ye. Tu zanî cewaba xwe bidê. Tu zanî cewaba tu zanî cewaba xwe bidê. Erê birayê min ez hur im. Tu zanî cewaba lê ez hur im jî wexta ku ez elfaza li dijî serokî bêjim. Ay de bêle ez xelas kim min e wexta ku tiştexaliya min tu qut dike delîl dafê te ye. Na na ne delîl dafê min e. Min e ez sikutim ez te meztirim û ez sikutim heta tu xelas ki. Bêle ez xelas kim. Bibûre bibûre kerem bike. Birader neam zellat lîsan mir derdikevin reddit fiil derdikeve reddit fiil wexta ku Xorşîd serokê min dike şahid zûr îhana min dike tu li wêna napirse. Erê. Neam ev jî xelet e û ew jî xelet e. Te fêm kir çawa? Ev jî xelet e û ez jî xelet im. Lazim ez wêna îşê wî pêtin ne. Lakin îro min nedepişîn. Destê xwe nexdikê min, min nedehfîn, min nedehfîn heta ez bi xelet im. Û te bê tu çima xeletî? Te fêm kir çawa? Ente dîn îslamî hel yecûz fî dîneke en temdeh eheden siwa Neam yecûz en emdeh siwa Allah. Bine Elî Xalid. Tatî telîqata bixwîne yan tatî ez Na na ez nehatim min telîqata qusûrê ne insan me avêtin em heta niha sê insan min blok kirin ya şebab yek insanê got zimanê xwe bi qasî serê derziyê dirêj bike wê were qel'andin ez ji wer bêjim yek insan em nehatine bê edebiya bê hurmetiya em naxwazin em naxwazin sefha me bibe wek sefhê wan. Bine birayê delal ez neam xelet e û ez jî xelet im lazim em heqîqetê biştexilin. Em nehatine hevdû bêrêz bikin. Neam îro Xorşîdo derket serok kir Şah Zûr serok kir got ti. Birakujiyê te xuliqandî bi yekîtiyê re wê PKK jî wê birakujiyê bi ter bike û ji te natirse. Ev ne ba îştexaliyê got tu derdikevî û tu dibêjî. Fe îcbarî wê reddit fi'l çê bibe. Tu xelas bûyî? Te fêm kir? Na ez xelas nebûme. Te ez xelas kim. Erê. Felîzalik em ala tûl em dibêjin. Îro jî ez dibêjim û sibe jî ez ê bêjim û du sibe jî ez ê bêjim. Îro jî min got. Min got werin em û tim û tim bêjin em dibê gerîla, YPK, YPC, pêşmerge destê xwe têxin dê hevdû de hûn Kurd in, guh nedin serok û rêberê ku cuda dixist nav we. Bes bela xeber. Ev yek. A di dua yek niha kitibandiye Elî Sib Dîn Dewaiş. Ez Daiş şermezar dikim. Mijara me ne ev e bela xwe jî veke mijara me ne ev e bela xwe jî veke mijara me ne Sib Dîn Daiş û la Sib Dîn Daiş û nizam çi. Îca bine birader em yekî terefkî neeyinîn xeber asasê xebera Ji cem we derket, ne cem me derketiye. Me çi got? Me çi gotiye heta niha me çi gotiye şêx? Bila na heta niha te tiştek negotiye ne ez niha îro siber dibêjim. Ez ji bîdayê dibêjim kezeba me. Ji bîdayê re tu bêje ji bîdayê re ewelen Xorşîd ne mehsûb e li ser PKK'ê. Xorşîd tim û daîm dibêje însankî musteqil im. Xorşîd Bi tiştê ku rexna ku Xorşîd li pkk kirî û li YPG kirî sed salî di tilê nake Şêxê Delal. Carê newa heşa heşa nizanim guhê xelkê nabe ji bi ser me de birayê min. New new bê wela bi inu Xorşîd hevalê pkk ye yan endam kij endamê pkk ye heşa dûrî birakê Xorşîd jî. Qurbana çavê te. Here reda Xorşîd bide. Çi eleqê te ji Serok Apo heye? Çi eleqê te ji PKK heye? Çi eleqê te ji Qendîlê heye heta got rabê kar û barê te her êvar bes tê layfê xwe vekê li ser PKK. Çi derdê te PKK re heye birayê min? 100,000 car ez û te sibehê bi hev re ştexilîna, sibehê tu bê rast e bira qehreman em birayê hev in ferqa me ji hev din nîna. Heta te dawil kir jî te got birayê qehreman Heger rojkê ez karim vegerim Rojava min ew soz jî ji da te, ez bûm kefîlê te, min got tu kuja rojê bixwazê, Rojava mala te ye, kerem bike. Birayê min tu çi dawê li PKK'ê dikê got bi şev û ro hima niqdê te li ser PKK'ê ne heq dik wan bi te re heye? Te xelas kir? Tu ji me çêtir ba. Me xeber da tu ji me çêtir ba. Tu xwe xelas kerem bike, min xelas kir. Ewilo nîqaş xweş e. Ê biştexil em ê guhdar bin, em ê biştexilin guhdar, em ê bicen nuqtakê. Min e em fiil û reddit fiil em her du xelitîn. Niha ji niha wego dibêjin tilke ummetun qed xelet. Temam. Lawik ji babê xwe re got çend piye lê behrê ketin got ji niha û pê dibe hejmêr. Derdê min PKK ne dijminê min e. PKK babê min nekuştiyê, ne birê min kuştiyê. Ez rêx rexna li emalê PKK dikim bi terîqakê edebî. Ez dibê gerek wilo nebe, gerek wilo nebe, gerek wilo nebe. Em li kurdayetiyê bigerin. Temam, wexta xelat be mitl û mitlek teewî ele bêt wela li pêş min. Şof ez vê neqlê ez vê neqlê te nabêjim navê te çi bû? Torîn Silêman lê yek gotina di ji devê te derkevê mesela teewî ti kes ji me li vê dê ne kûçikê te û bavê te ye heta tu bê teewî. Ve cara bê te were avêtin sefhê. Ez ji we re bêjim ev sefha min ne zibala ne zibala haretê re gon bên xebera di vê derê de bidin. Kerem ke şêx. Min e qehreman Ka werin xeyo bela badîre em ê badîrakê bikin de van sefhatê ku me tu dibêjî Xorşîd ne mehsûb li ser me ser sera ser çava dibê ez însankî misteqil im wexta ku ne mehsûb li ser te tu çilo hes tu çilo disemihînî jê re bi navê PKK biştexile. Bi navê PKK neştexiliye camêr. Camêr negotiye ez PKK me bi navê PKK ştexil. Na ez ê ji ter bij min e ji min yeqîn nek her Besawî vegerîn, roja ku dibêje he pkk jî wê herbê bi ter bike û tu ne bi qeys pkk yî. Wexta ne bi navê pkk biştexilî çilo van ştexiliya diştexilî? Nerîna xwe bêje, nerîna xwe bêje Ev ne nerî Ya qehreman nerîna me bine Rihê min wexta ku tu bêje tu bê qendîl bûye kerxane me ev ji devê te hez kiriye şêx ji devê te. Tu çilo ji keçikê Kurdan re bêje tu bê qendîl bûye kerxana? Min e got vegere ta vegere berê ez jê zê vegerim ta em Veger, tiştê vegere, çû çû. vegere na birayê min tiştê ji te bê got qehreman rojke ji keçikek pêşmerge re gotibê heşe dûrî şerefa wê û kerameta wê ya min a got gotibê kerxane çî xebera te ya. Kerem bike. Min e min Ez e ez delîlê ser ji te re. bêjim. Te hezar carî xerbitiyê û te xelitiyê ser Berzanî û ser Pêşmerga û te kiriyê xelas em dibêjin wexta ku Berzanî te dibî serokê bê min e, Berzanî bine bine serokê min e. Ne berî got serokê te bê serokê min e ez karim çi bêjim Muhenned birayê min. Ehmed hay Şêx Erdoganî eh temam saeta te xweş Muhenned Ehmed Kanî ez Muhenned Ehmed Erdoganî kanî Muhenned Ehmed kanî zî bavêjim kanî Muhenned Na Ehmed. na nabêj nabêj beleş xem nake bela bêj ne Na mişkile. na ne bela bêje ne bela bêje ya şebab ya alem ya nas gelî milat bi Ay bê ihtiram hedin hûn Erdogan. binivîsin bi ihtiram Muhenned hûn binivîsin. Ehmed mine tu dibêjê hey bî hedin Kerdogan bine got tu wilo dibêjê tu derbê li xwe dixe bira 30 melyon Kurd heye 64 berlamaniyê HDP di berleman de hene. Ez jî yek ji wan a. Ez ne bi hibnê keskî rûnanêm. Tu fêm kir? Û ez tehediyê bi te dikim û bi xeyrî te dikim wer ciyê min rûnê wek min biştexil. Rast e. Na, ez vê yekê bi te re. Ez vê yekê bi te re lê çi derdê te PKK re heye got tu bêjê tu Çi bê derdê qendîl bûye min? kerxana. Tu çima bêjê delî Min e, min te negotiye qendîl bûye bûyî kerxana. haşa kerxane. Belê Mûlo belê negotiye. belê me bi guhê xwe Ka heskiriye delîl şêx. kî bîn ku Mûlo gotibe. Eûzû bîllah tu lo nabêjim. Wexta ku ez dibêjim bine tê biştexilê tu wexta tu dikenê jî. Bavê Riz bavê Rizgar min tu jî avêtî bavê Rizgar tu jî qel'î sal. Me avêt me avêt. Bine ilê bine birê xwe re bêjim. Erê. Ez Heyatê min negotî qendîl bûyî kerxane. Min rexne kirine e. Ez tim û tim tu çima qenciyê min nabêjî ez dibêjim YPK, YPC gerîla zarokê me ne. Çima tu wê nabêjî? Qurbana çavê te te ev jî gotiye rast a. Rast a. Lê belê te gelek xeber jî kirine gerîla. Şêx Şêx te'lîqa neeşîne ez û tu ştexilin. Barê min ji te re barkî giran e divê tu karê Xemla bê pêşî baw bike bela xwe bike. Bine bine. Bela xwe. Ji te re bêjim. İnsan wetenî yeteheddes bi da kuro îşê me bi têstine xelas xem nake xebera te yî. Ala kullen bine qehreman divê te wê rê tu bi kêr derketibû ne do pêr tu bi Elî Xelor derketibû te got ez û şêx em derketin şêx hezar xeber ji min da min neşta kengî hezar xeber ji ser da mal neşewitî. Layfa pêşî layfa pêşî cara pêşî ez û Layfa pêşî min hezar xeber ji ser da te hezar bêrêzî kir Min got bine na bine bine tu xelitî ez xeltakê xelitîm bine hezar xeber ji te re dayê. Rihê min rihê min tu sed xeberî jî niha bidê min ji te az nabim tu ser serê Ez xebera nadim ji te re tu zanê ez xebera ji keskî nadim le'ennu ez ne aciz eqliyen im. Ez bi çavê ez bi çavê amkî bi çavê extiyarkî xwe li te eşînim û te dinerim ji min re ne derd nexma lê belê çi çi tu çi xwazê ji PKK got layfê te bi şev û roj ser PKK ne çima sebeb ji bo na çi? Çi? Çima layfê te her êvar li dijî PKK ne çima? Ez ne dijî PKK me ez dijî emalê pe ez PKK yekî do çandibû do bû pêr bû digo te divê yanî PKK bibe min got ez nabêm PKK here ez nabêm PKK îmha bibe PKK xortê me ne bes serok û rêberê wan ê go berê wan didin xelat Em ser wê nadiştexilin. Te fêm kir? Ya serok û rêberê wan çilo yanî dane rêya xelat. Dikare ji min re bêje çilo? Kuro ya şêxê Ya delal. xebat enter zimanê xwe dirêj neke wel aql û mo min kîsto ez dênim ye wel ser mezin. Rahî me bela xwe ji xebat enter veke tu xebat enter berê problemê we bi hev derane. Vêce tê na rabê. Na birê min a xebat enter ne mişkile ye ji malê ye xem nake. Rahî me qurbana çavê te şêxê min î delal. Niha tu çima fetl û dewara nakî? Tu çima baz didê? Ez. Erê tu çima baz didê? Tu çima ji pirsê min tirsê? Ez tu carî baz nadim ji heqê. Vane ez çavê xwe dixim çavê te. Wellahî, wellahî, wellahî. Ku ez xelet bim, ez ê bê ez xelet bim, ez rêbirûna xwe dixwazim. Çi mişkile cem min tune. Baş e te çend cara, te çend cara tu bi heqê Qendîlê xelet bûyî. Tu çend cara bi heqê Cemîl Bayik û Murad Qereyan tu xelet bûyî. Tu çend cara bi heqê keçikê Qendîlê xelet bûyî. Tu çend cara bi heqê Apoçiya xelet bûyî şêx. Rihê min ez li ber te bûm. Icabê ez li te vegerînim. Ewelen bi heqê keçika ez nexelitî me ev tehmet e. Ew ê di. Ez xelet bûme Netirsa, netirsa şêx, netirsa, netirsa, netirsa. La hewla we la quwete kuro ez natirsim qey mir piştî mirinê heye ez ji kê bitirsim? Min istifzaz nek bêl bêhna min pir bêl ez Problemek te Xorşîdar heye, problemek te mamoste Xorşîdar heye, problema xwe serî Walla problemê min pêr tune bileks ez wî nas dikim û berê gobê ez wî malbata wî nas dikim bes carna ew jî hew xebat ender hergo serê wan mezin dibe eqlê wan biçûçik dibe. Ez karim çixarakê di hizûra te de vexwim şêx. Vex çixarakê lêx û saetê vexwe. Bine tu dibêjî tu çend cara em xelitîn û tu çend cara bi iqlîmê, bi berzanî, bi pêşmerge tu çend carî xelitiyê. Ez tehediyê bi te re kim, ez tehediyê bi te re kim, got min rojkê şerefa pêşmerge yan şerefa berzanî Bine nexeyirîn iştegaliyê nexeyirîn iştegaliyê nexeyirîn. Min negot şerefa pêşmerga. Min negotî şerefa pêşmerga. Ez jî bi şerefa gerîla nexelitî. Min tu jî nexelitî bi şerefa pêşmerga. Na mustehîl e. Mustehîl e vê tehmetê bine. Heta heta te got keçik mal hêkê keçika jê dikin ya nizam çi wan dikin heqa te te ev tu jî got şêx. Ez hazir bûm rihê min ji xwe zdey nakim kesê Bine qehreman. Tê Van tiştane ez xelitî me bi fikrê PKK re sah. Ema bi şervana re ez nexelitî me. Ti çend carî ti pêşmerga bi Berzanî bi Kurdistanê ti xelitî. Ma em hevdû biha em dibê werin xeyo. Wek çi wek çi wek çi ka bêje ma wek çi ka bêje. Wek çi? Ya te pêşmerge ittiham kirin bil murtezeqa, te Berzanî xewinan, te got cehşkê Berzanî û cehşkê Berzanî ne. Heta niha nîqaşa me xweş bû. Tu di sukutê ez ê biştexilim. Tu bê li ez biştexilim em ê li hev dûr bikirin. Tu nahêlê ez ê bê bi xatirê te. Tu fêm kir çawa? Aha. Ma tu bê bi xatirê te tê ji destê min xelas bî. Ya hewla wela. Mine birayê min o. Wer we got wê tilka ummetun qed xelet. Werin bihedidîn bela xebera xebera nedin ser sefhatê xwe. Ê em ya min bes me dikir ser Eid el Adha xeber dihatin hatin dihatin xeber ji me didan. Ma ev ji ku bûn? Ma hindik xeber niha sefha xwe pêş dikim min 2000 însan hezirandine hemû ji xebera. Rihê min o, qurbana çavê te. Yanî hûn hatine tira xwe bikin qûnayekî şêxê delal. Ya Na birê min na berê tir tu qûna we deyî nefikir. Em tira xwe naxin qûna keskî. Na belê birayê min peqiye bo da. Peqiye vêca hûn xwazin bê wela wewlo kiriye me wilo nekiriye heyra me xeber nedaya. Vaya ev nîv saet ez û tu bi hev re Nîqaşê kin, yekî got zimanê xwe dirêj bike ji min re bêje. Ka ji min re bêje bê filan kes zimanê xwe dirêj dike. Ji min re bêje şêxê min. Şevê de 100,000 car û sed du carî Serhed Qendîl ev çend carî tu dinivîsê, tu dibêjî qehreman Şêx Xilit Ele Berêz Eldar Xelîl Molebê bi lisan tiqul Eldaro. Eywa ser çava ez Xebera te yê. Û tu çend carî xelit yî ser Pêşmerga û ser Berzanî ye, ser Hed Qendîl û te çend carî xeber dayê. Em dibêjin û Eldar çend carî xebera Pêşmerga kirine çete. Na tatî cewaba min bide, tatî cewaba Serhed Qendîl bide. Na cewaba te jî bidim, cewaba wî jî bidim. Elhemdulillah. Tu nikarê, tu nikarê ba, tu nikarê barê min tenê ragire, te şiro here cewaba hemûçka bide. Walla fedla Xwedê ez barê heft dewletê wek te ra dijêmim. Na na tu nikarê barê min ragire, tu baz de, tu bînê tu Xwedê vî alî wî alî tu ser gotina xwe nasekine şêx. Tu ser got. Xorşîd silava te kê, Xorşîd deyne ehla şêx ala remh. Allah yselmek û yselmu û ehla we sehlen ez ji Xorşîd ne aciz im. Em Belê belê iştegalî du rexnê roja dikin. du roja dûm hev telayî min ser Xorşîd çêkir. Du roja. Tamam. Heta te got heta te got Xorşîde sermezin te hatî xwe kê tiştik heta te ev iştegalî jî got. Tu belîşî fitneyê icabı Na na. Birayê min te ser layfê got te ser layfê got çima? Eywa. Ereb Ereb dibê men sebbeke Zekiruke fîha keennehu sebbeke sebbeteyn. Yani insanê got bîni bîra te ve got du carî xeber ji te da. Tu fitneyê nek. Xorşîdo, min ştexaliya Xorşîdo li Xorşîdo vegeran. Hececa Xorşîdo min lê vegeran. Min xeber ji Xorşîdo re nedaye, min wî bêrêz nekiriye. Haşa we kelle, min mesas bi îhaneta wî, bi şexsiyeta wî nekiriye. Bes ez dibêjim ev ştexaliyê te xelet in, asasê wê tune. Na na te got, te got ma tu kî yî heta got hatî tu van gotina bêje û te halo vê ştexaliyê kî. Mesûd Seydo daniye Ummî mu'cibe ktîr bi kelam Şêx we tsellim aleyh. Allah yxellî lek ummek. Xwe kê kêfa wî jî gelkî ji ter tê ha. Dibîne muşahidîn hemû çik silava ji ter şîne. Aleykum selam de xatirê te bira. Xorşî daniye na na bizeyne Xorşî daniye la ya şêx eyb tehkî ala aleyî min wera zahrî. Xwedê şêx got du roja şêx layfe ser te vekir birayê Xorşîd mamoste Xorşîd. Çi gotiye çi gotiye? Gotiye eybe te pişt min re ştexilê ser min. Kerem bike, çi derdê te bi Xorşîdê re ye? Xorşîd Xerîb dat datêrî Şêx Ehmar ê saeta te xweş bi Xerîb dar. Ev terbiyeta te yê layê min. Kî gotiye, kî gotiye? Xem nake, xem nake, saeta te xweş. Kî nivîsandiye, kî nivîsandiye? Ev navê wî Xerîb dar e. Ê hûn çima navê xwe wilo datînin Xerîb? Navê xwe derkev sûretê xwe û xebera ji me re bi saeta te xweş. Saet xweş, saet xweş. Saet xweş xebera te ka xwezî xerîbi dar hek ez niha qonderekê nekim debê te û te nabêjim xwedê ji min û te re mezin e. Xem nake tu li hava êdî dilê Adî adî xem nake bela bidin bide ille ma xelet ala hecayib çê çi dibêjî Xorşîd ما Aniya غلط على Hemad أحد Hemad جيب دليلك على صفحتي راح تعرف مين سرحت قنديل أوه يا سرحت شعبي مي أم نابن تالي باشي أمي روي مدري هفدو كبي شيخ بس دلال شيخ تجوان دلال ناكوك يا شيخ دلال بقرن شيخ عيب دلال شوري شيخ دلال مسعود سيدو قوتيا ديام كيفاوي الشيخ رتي يا قهرمان هذا دجوان از قد تعالى جاوي جير بيلي وقد تعالى جاوي بك جير حزار صار تناهلز بشتغلم تناهلز بشتغلم قهرمان يزيدي از بيجم خسوا مجي عشتكي وخبات عنتر نها خورشيدو دانيا خسوا خبات عنتر جي الشيخ كي براي من تيا كجاني ببي بو اجا بو طرشك بخاطري تجي بس خوش بس بسر ابوتشي على فافك يا تسر لا سر ابوتشي على فافك تسر خورشيد فش خورشيد را ترى بلاي فاسر شيخ شيخ از جنها و پیدا شیخ قهرمان ازیدی از متکری شیخ کردستانی و از اشترا ختمه لیخم دویت ببه شیخ کرد و کردستانی تنبه شیخ لایفا و شیخ زاروکا تنبه شبور از نابم شیخ لایفا از كلمة حق تبيجم والله قلناها از بابي مبغلطة زبيت غلطي جرك مرو نولو ب مرو نزيكي هبدود تلسر حريري تلسر حريري تبيجي شيخ حريري بريم نصر الحريري دبر قومية خدك ونصر الحريري هاتل دبي دريما الأقليمي خست نعيب ونعارق وموي استقبال كر أم نتيجة عبرت نتيجة دي وقتاقو از حقي خوش نصر الحريري وغير نصر الحريري بقفتو جو بستينم اب نعار ونشرمه لنصر الحريري سادات هزار دقاكي دقاكي سادات طالع هزار ونهصد وحفته ونها شو كنيست خطاب دا ناف يهوديا دا عربة حموي خونات خائن وعرضي خو خلاص كر سيناء طابة دست يهودا جولدا مائير رئيسة وزراء اليهودي أول جار اعتراف تقول هذا الرئيس الأسود غلبنا. باشا شيخ دلال قربانو چاویتا اقلیم کردستان دا گوت گو ام هاتنا بهفده بکنو الهفده رونن جبونا پاکاکی و جبونا یا پاکی نا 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 اب تشت گوتن درو بالاساس اب تصريح درو تشتي گو هاتي گوتن نصر الحريري وانا مؤتمري خو گوت ونائبي جيگروي گوت گو بلا بيدا علاقه خو شبككي قطبك او انا كسيجي الهبدو بين وامي جار ده ما هبدور بيشتغل باشا يعني شما باشا چه علاقه وان پکک نه کرد شيخ علاقات كرد بنا. PKK Kurd e, xisûsiyetek heye. PKK li Bakur e, şixulê wê li Bakur e, şixulê wê ne li nav me ye. Rihê min, rihê min. Çi Şixulê wê ne li nav me ye. Çi şixulê leşkerê roj li eqlîmê Kurdistanê heye, çima nayê nava Mine, mine, Rojava, Rojava ez tiştî ji te re bêjim. Şixulê pêşmergê roj li Kurdistanê PYD ne hij got têkevin ser erdê xwe tedrîb li wir dikin we got dibê perdewer dibe li wir pê zarokê mentiqê ne li wir in. Perwerde bin ne perdewer bin. Perwerde perdewer ne mişkile yê. Lafz hinkî ez mezin bûme bi emir ne wek te xortim. Yani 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 heşe dûrî te xeber kir cemaya got wela filan kes ixtiyar be xirek bûya. Yanî heşe dûrî te tu xirek bûyî? Zimanê xwe dirêj nekî ewel ser besê bi îhtîrama xwe zanim ha. Te got te got ixtiyar bû. Te got ixtiyar bû rihê me. Te fêm kir elmuhim ez ê ji te re bêjim. Pêşmerge tedrîba xwe dikin Leşkerê roj in, zarokê mentiqê ne û vegerin mentiqa xwe. Ema ez ê pirskê ji te bikim. Di dua, kerem ka. PKK bihustik li erda xwe rêzgar nekir wê bê erda min ji min razgar bike? Sewra berdewama PKK tune nebûye û PKK li mala xwe rûniştiye heta sewra heya. Erê berdewam in ser serê min berdewam e. HDP wê çi ye HDP PKK çi ye? Îsayê Nûranî di Încîlê de gotiye kê dawî de bikenê kê taliyê de bikenê wê ji hemû kesî çêtir bikenê rihê min. Rast e rast e rast e Ereb dibêjin şatir yidhak bil axir. Temam? Belê. Ême niha wan elhemdulillah eqlîm çêbû herêma me çêbû em bil axir vane em serketin. Ev 40 sal vanê doz li vir tune bû. Ka PKK çik li erda xwe nav vî çayê bilind, nav van çayê asiye tiştik nekir û û hemi derket. Wê bê Rojava ji mir biherirînê. Şêxê min delal. Ev çend salê Berzanî? He? Ev çend salê Berzanî? Nizabê tu bê çi? Ev çend salê Partiya Berzanî? Partî Demokratî Kurdistanî Başûr 1946 elipî. Ev 75 sal. Xorşîd xwaze me re biştexlê ser telefonê bi te re biştexlê şêx. Deqakê mamosta deqakê. Tê tê bi şêx re biştexlê Xorşîd. Deng tune. Tê bi şêx re biştexlê rihim. Wala wala şêx ev di roja dijminatiya te dikî. Fitneyênek, fitneyênek, fitneyênek tu Kurdî tu li Kurdayetî digerî fitneyênek qenciyê bi. Kerem ke Xorşîd tu çi xwaze şêx re bêje şêx li ser xetiya dengê te kê. Yaxî şêx perdewera wî nake şaşa. Mesele perdewera wî de ya. Vecem herekê xwe bi gota te ke şêxa. Xem nake, xem nake, ne muşkil. Ne perdewera ma, ma çi ye nexwe. Perwerde perwerde ma tu jî şêx tu jî xwe yekê tu çe tu zimanê te jî ew Ne muşkil e li li barê giran çûyê zû çeqçeqê ket. Erê. Çi partî bê yan çi kesayetî bê ji bawerê mezin weke dijmin a. Bes em dibêjin hûn dijminatiyê dikin. Hûn baş texaliya dibêjin, hûn dibêjin bêdeng li ser bêedebiya muarazê. Me negotiye, me negotiye nola Serok Berzanî weke ku ew dibêje nolê Şahid Zûr a. Me got yê bibê Şahid Zûr wextê ku qebûl bike. Na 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 wa besa te hazir e ji texaliyê negerîn. Wa besa te hazir e hel besa xwe veger. Herîrî de bişixulê. Me got yê bidê xuyakirin ji alemê re nola întîhakat nînin û cînosayîd nabe û guhertina demografî nabe. Me got jî, me got jî ya di dua, me got wextê ku Nesr El Herîrî dibêje em û yê gon bi wan rûniştî em tefiqîne ser muhareba irhaba pkk el mutemesîla bil PYD û Meclis Sûriye Demokratiye û Quwat Sûriye Wilo negotiye van iştexaliya cem xwe dernexîn. Em û Kak Mesûd tefiqîne nomê şerê pkk bikin. Na eka vê tesrîhê bîn ez ê ji te yeqîn bikim. Ev tesrîh nehatî gotin. Alem jî dikeve wê baweriyê de haziriya xwe yê şerê wan dikin, ew jî yê şerê wan. Şerê kê bikin? Ev ştegalî nehatî gotin, van ştegaliya nebêj, wa besa te mewcûd e û her li besa xwe veger. Şêx abê her li besa xwe vegera, te di besa xwe de wilo gotiye, te gotiye şahid mezûr e bê ma çi ye? Şahid zûr, şahid zûr e û nizanim tiştê wilo te gotiye. Do jî te got, do jî te got, te got heger wilo bibe tu ez car di vedigerîm tu şahid zûr e. Guneha bi rastî dilêm Şêx Çewitê û dilêm pê ve ye û me tey wê rojê jî me behs kir me Dilê wî Şêx na na bela dilê te bi te çewitê wellahî ez li ser te dixeyîdim got tu nizane tu çi diştexil işte weyî bilfiil tu siyasî yî. Piştî Nesrul Herîrî dibêje Efrîna rizgarkirî. Tu çi lê lê dimeyzênê? Kuro Nesrul Herîrî ne wilo got Nesr îro îro muhteme çîka wan tesrîha wan derket wa mewcûd e. Şêx Şêx abê tu jî hatî xwekê siyasî ser serê me. Wî ez ne xwe dikime siyasî ez ez weka weka xortekî ku ez meselê çopênim ez dibînim şêx çi Tu ji ku diçopîni? Wellahî tu îmlaata û tu ji vir heta Xwedê Teala hewadariyê dikî. Rêveberiya xweser de ya mana hezarê alimê li te dihisênin û dibînin û tu çi dibêjê û tu çawa diştexilê ma ne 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 dengî nayêm yaxî. Ne dengî nayê ez terceme kim birayê min ez te bêjim. Şêx Şêx ente tuberrek çi dibêje ew ê ha? Şêx xwazê baz bide birawo. Ez ê baz bidim. Baz bide? Wala wala ne baş wexta. Wala şêx ne ji ceme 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 ne were bêj ez migo migo şêx li ber min ne were bêj ez misilmanim. Wala qehreman zimanê xwe dirêj nekun zêde nexebisîn ha. Ez Kêfa me jê tê. Kêfa me jê tê. Xwedî qurbana me kê Rebî emrê me iş me Rebî. Ma ne wilo ijê kine wilo ij me nakî. Na wala Xwedê emrî dirêj kê ji bo ji perzeb bê. Wexta ku êca bû mesxere û çîka û îhtîramê ez ê derkevim xatirê we. Na şêx dernekeve şêx bisekine şêx. Bi îhtîram bi nek mesxere û wexta henek henek wexta mesxere mesxere. Te fêm kir? Tu şêxê me yî em te şa bin ma çênabe em te şa bibin wî. Şa bibe ne wexta her yek wexta wê heye. Her yek wexta wê heye baş e. Iştegaliyê Xorşîd le çi dibêje? Ê. Ka bêje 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 bi dengê ewa xwe bi hemkî. Eyb e em derketin em em ji xwe re bi hevdûr biştexilin. Ne ken û ma ken û lo wexta ken heye em li halê xwe bin. Niha em ser rê besa mubaşer in. Wa Xorşîd Şêx çend cara deva vêtiye Qendîlê te bi Rebbê xwe kê te dîtiya. Wala bi hezarê cara deva vêtiye bi hezarê cara. Ha vaya. Abê na. La ilahe illallah got kê şahidê min e got riya min e de dev xatirê te şeva te xweş. Bazna de şêx bazna de bazna de şêx. Kuro ez baz nadim wek zilama biştexil. Dengê te nayê min xweşik biştexil ez ê cewaba te bidim te. Ez xelitîm ser Qendîlê bi hezarê cara hûn bi 15 hezarê cara hûn xelitîn ser Başûr û ser Berzaniyetê. Do bû xweşî xelitê got xelitî hûn xwe nahisin qey. Yani iştegaliyê we ne ê we hûn ne xeletin. Me çi me çi xelat kiriye şêx me çi Kuro tu bi devê xwe te îtîrafê dikî tu dibê bi dehê sefhata ew şevker ew ê ha mala Berzanî dixewinînê Kurdistanê dixewinînê dikin cehşik eyb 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 em dibêjin ev tiştê çû de bi aqil bibin werin em ê em ê bi xweşkayî bicên hevdû. Her ser setha şevger û şevger re bêje bê çima talo bêje ma ne te mezin kî mey te reşsipî kî mey. Ez ne mezge mezinê te me Xwedê mezin e wexta ku ew mehsûb bi ser te û dilêş û ma dilêş û her yekê tu nizane ji ku hatiye devê xwe vile de ka wana bihesibînin her fi'lik û reddit fi'lik heye. Şerefa te bi namûsa te qehreman îro wexta ku ez dev bavêjim Heşa Yezîdiya tê nexeyêdi? Belê. Hê? Belê. Ha. Hûn dev davêjin musulmantiyê, hûn dev davêjin kurdayetiyê, wê ca hûn ji me dixwazin, ma qey em kevir in? Hûn kê? Qehreman Êzîdî qey? Qehreman Êzîdî dev navêje musulmantiyê, Qehreman Êzîdî heqaeqê Îslamê dibêje rihê min. Çi? Heqaeqê, ez heqaeqê Îslamê bêjim, min dev navêtiye Îslamê. Eûzü billah tu ji ku ezanê heqaeqê rehme li bavê te. Birayê min. Tu nizanî navê xwe binivîsî heqaeqa. Te çend ayet bil xelet fêm kirine, tu newloyî ha wa şêx murşidê te, bise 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 ez temam bikim. Wa şêx murşidê te û her jêr bêj bê he ê min ji min nepirs. Wexta tu ji min dipirsî belkî ez ji te re bê tê bê meselen wela Alî xwe dike, ziman xwediyê xwe çik dike. Wa Şêx Murşid dê te ê got tu pê îtîrafê dike. Jêr bêj ev ayet ez te qayîl im. Jêr bê ev ayet çi mena wê yê? Ez bi te jî îtîrafê dikim Şêx, ez bi te jî îtîrafê dikim. Na na tu ji min bine tu ji min îtîrafê dike ayetê got tu bînin ne ciyê xwe de ne û ji niftê tu diqusîne wek mesela wela teqrebu sala niha ne ev ê rêza me. Te fêm kir? Eybe. Vê kêlî kevne mijara me, mijara me ne Ez serê me hinkî lexbitî ez ê vegerim te re biştexilim. Yala şeva te xweş. Em dibêjin hurmeta hevdi bigirin şêx. Baz nede şêx. Baz nede. Dibê çi? Ya exî werin ahla û sehla pirsê bikin bi edeb, bi îhtîram. Niha yek dibîje Şêx mal û heq Berzanî dexel bi Rojava. Ya xêr Berzanî ê me dexel bi Rojava. Kulyo, ma Bi hat Kobanê ji we rêzgar kir got bi xatirê we. Ya çima wî Kobanê rizgar kir? Kobanê di eskerkê xwe şandin, di pêşmergê xwe şandin, ji xêra Xwedê re ew jî nehatina. Yanî rojkê bi hezaran me Kurdê Rojava şehîd di ber Kurdistana wî de dana û nê her diwen û nê be Kobanê rizgar kir. Yaw evê got heror rûê û dê we cihê ma yaw mala we ne ava. Mala me ne ava roja got me va kir wan. Yaw mane ew jî çûn harî wan li Kerkûkê. Ew jî çûn harî wan li Şingalê. Ew jî çûn wan Bise bise tu ne birbirê dengê te nayê ewelen ne birbirê yê. Tu naxwazî dengê min hes bikî. Na wallah wallahî deng dengê te husn bikim kuro van bêbextiya nek ez zanim tu ne bêbext ha ca te îro bêbextiya dimeşîni te fêm kir ez zanim bextê te heye tu ne bêbext xwe bêbext nek ez dengê te nabîzim em bi hevdû ve ne em bi hevdû ve ne wexta go gerîla jî hat alî pêşmerge kir û çengastan go saeta we xweş we alî me kiriyê Ne got saeta we xweş. Em bi hevdû ve ne, ne minnetê. Bes em du em ew li hundirê şer de ne, ser erdê ne, em li vir qedehate li ber te yê, eklek el sultan û diratek el hîtan û tu hatiyê tê tê ca em dev bavêjin filan û filan. Aha, ez li pişta şoreşa xwe min, ez dev navêjim şoreşa xwe. Çi tiştê min bire dev şoreşa xwe re min kêmasî dev navê. Tu kurê Rojavayê te çi ji başûr a? Te çi ji rêbaza Berzaniya? Kerem bike, rojava xwe pişta rojava xwe bigire. Ma te min qebûl kir min nekir. Te min qebûl kir. Here kerem bike sibe here. Here kerem bike. Piştî ku te pêhnik li pişta min xist û min derxistin her kerem bik. Te min qebûl nekir birê min o. Tu çûyî tu çûyî te baza rihê min te baza şer ji te nehat. Min baza. Ew ji te nehat. Wallahi elazîm. Wellahî wellahî ev sê carî wellahî min tu carî ji bajarê xwe dernediket go go nehatin go wê şevê ez derneketam ez kuştî bûma. Heta li ber camiyê man heta berê sibehê min çi kiriye? Hezar insan li min û te hesê siba hera hekekî destê xwe da te jî ez kefîlê te kerem bike hera. Bê qehreman êzî kefîlê min. Siba here û ez kefîlê te. Hekekî destê xwe jî da te ji xwe rast da. Eyvah kefîlê min. La billah te hat pîşekik serê min berdanê ca wê te wê bê te bê çi kefîlê min. Ma qey te bavê wan kuştiya? Walla min tiştek nekiriye xêrê. Bileks got tu bê heqîqetê, tu bê heqîqetê ez dostê wan im leno ez rexnê li wan dikim. Ê wexta Xurşîdo na ez xebera nadim. Rexna bike xem nake. Xebera nekwa rihê me. Na na ez xebera nadim. Ez dostê wan im. Wexta ez rexnê li wan dikim ez wana ez divêm ku riya wan rast be. Tu û Xurşîdo emsalê te ku hûn Salih û Talih ji wana re dibê her bijî hûn dijmin in. Leinû wexta ku em destê xwe têxin destê hevdu Wê riya xwe rast bikin, em hemû bi wan arin, em eskerê wan in. Û mişter jî got, min got de wer dakev, ez eskerê te wer dakev, em ê riya xwe rast bikin Rojava. De wer. De wer. Belê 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 belê. Ka ava me tune û Erê ez min bêhna te devê çikand min lewle zuwa min bû. min bêhna te çikand min bêhna te çikand devê te zuwa bû. Rast e Tu tê bêhna baz kê çikîni tê baz feqîr dibê. hal. Wela me Wellahî herera tu lingê te feqîr me î. herera lingê Ez te îşo ez kir notone. bêhna min ji ji nîzamê Esed neçikiyayî tu çi feqîr î kuro. Me eyara lingê Qey te me felek eyara li me lingê te geriyayê kir riya me spî bûyê ê wek te wê bê bêhna min çekîni qehreman. Ay hay Me hay îro de yala me îro selam me bi îro xatirê eyara te. lingê te kir 99 şêx min kir 99 eyara lingê te tê baz bidê. Tê baz bidê te baş Kî e baş e. eyara notin? Me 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 eyara Kuro lingê te îro eyara lingê te kir 99. Kuro Ha. kuro Baş e. bire qehreman heft dewletê wek te nikarin eyara nigê min bikin. Mirinek carkê ez ji mirinê natirsim. Belê. Ez wilo min bi bi ser bi şerefa te û namûsa te tu karî li cihê min van iştexaliya biştexilî. Wer cihê min van iştexaliya tu karî biştexilî. Na. Ê hûn Ez vê yekê ne mitsoqînin. berberê te. Ez vê yekê ne berberê te ma. Ne berberê te ma. Ez tu midayim bêjim. Ez ne berberê şêx min ji vî alî va. Tu li ser serê min. Lê Kuro ji belê heme alîya tu ne berberê min î. belê Ji belê heme belê alîya ne belê berberê min î. belê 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 başî me bêhne li te Tu çika zanî seroka av ne. niha Seroka niha av ne. Bêhne niha qirka te qirka te bêl ziwa bêl bû. ez biştexilim. La hewla we la qu bêl ez biştexilim. Niha îro Rojava li hevdû bikin û û bibe kurdayetî û ji bo Kurdistanê ne'lel şerefa wî bê ku sibe danekeve. Çilo li Ah hevdû vê bikin. riya Yanî spî 50 ez ê yanî rajim 50 50 silah û ez ê şer bikim dijminê xwe ez ê Kurdistana xwe biparêzim. yanî 50 50 bikin. 50 50. Ne kuro te çima krasê nedirûtî 50 50 ne behsa 50 50 min nekiriye. Ewlo xwazin. Xwazin 50 50 birayê min o. Bela Kurd bin çi ferqa min û te heye? Çima tu min qebûl nake? Kerem bike raj wî barî arî min. He? Kerem bike wî wî barî arî min rajê. Tu çima arî min Ez ê arî te rajê qebûl bike ez ê rajê me tu min qebûl nake. Kuro kî tu qebûl nekirî? Tu tê tu bê ez Xwedê, ez reîs, ez mezin, ez bavê we, ez kalkê we. Çi dibêje fînî ez zûrek fî Tirkiye Elî Aydin dibê fînî ez zûrek ê wela fîk zûrnî û hetek ala eynî û ez behlek xarûf keman. Ehle û sehla Elî Aydin. Erê. Birayê min o, şêxê min î delal. Wellahî qirka min zabû te hertim tu qirkê za dike bine bê tu çi dixîni fêm kir. Ma selti Şêx an sualî Diyarbekir çi ye? Şêx sualî Diyarbekir ka bêj çi ye suala te heyî bira? Min min me qirka te ziwa kir qehreman êzîdî ji heqê te derkevê şer. Ê go me go qirka min zabû ev 100 carî tu vedixwe mana te min bêtir qirka te ziwa kiriye. Na birayê min daw ez Berê birê min o Allah yerda aleyk Tê hîna mehtîramî ji te re ji te re dibê. Mehtîramî ji te re dibê ha. Erê şêxê min, şêxê min. Talîqa cewab تقبل يا شيخ ليش ما نقبل ونكملك ونكملك كمان ارجع شو تبيجي؟ والله مش تفهمنا على كل Gotiye çima çima em qebûl nakin em qebûl dikin vegera gotiye vegera. Ya birê min wexta te min qebûl bikirina û te miletê xwe qebûl bikirina em ê hemû niha li erda xwe bûna em ê sened bûna ji hev dûr hûn qebûl nakin ya birê min. Yalla şebab tehiya Wallahi nakare çi dibêjin. Ser sera ser çava. Ev sefha sefha Şêx Ehmed e şebab îro Şêx Ehmed nemêvane hatiye mala xwe. Ez wek wî baz nadim, çi car ez be kamîra ji min bişîne, a be wellahî kamîra te nina. Wellahî kamîra te, kamîra vê qa dinyayê çê bê lê ya min çê nabê. Ez bi dere kabê qehreman a te û a xeyrî te ez bi derewa sûn naxwim û ez kesî natirsim û ez karim reîsê Emêrka binaqişînim bilheq. Ne qehreman Yezîdî bilheq. Êdî Te fêm kir? Eyad Qamişlo tu jî Eyad çi bû? Çi Necmeddîn dibê raci'il esile rah çûf sualî şêx me ihtiramî. Wela min nedîtî suala te birê min o sualek min nedîtiyê. Ne suala bazde suala ne ser kêfa şêx bêje bazde birano. Hozan Can dibê wela ya qundera ro ele Hewlêr şimir dibêje ev Hozan Can. Ê saeta te xweş. Ka bisekne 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 edî. Hozan Can. Hozan Can. Adî adî. Birê min Hozan Can Bine got tu vê îhtîramê ekîd tu ne muhterem e. Û ez tu xêrî wilo ji te re nabêjim serbesta qehreman ez di mala wî de me. Bes wexta got tu bê bi û tu wilo biştexilê. Kanî kanî. Na na wî nabêj ew zoqa wî terbiyeta wî maca wî bavê wî nayê li malê xem nake saeta wî xweş. Ez ser sefha xwe qebûl nakim şêx ez ser sefha xwe insanî alo qebûl nakim tu bêvanê min î. Şeva te xweş şev baş. Şêx gelek spas ji bo na vî wextê got te me re dît û bes behsa Apoçiya bike ha. Ûa! Ûa carê. Sed carî ez ji we re bêjim. Sed carî ez bê xebera şêx re nedin. Xebera ji mêvanê min re nedin. Xebera ji hevde re nedin. Di sefha min de xeber çênabê hebin. Ya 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 kurê benî beşer a. Ya birayê delal. Çima hûn fêm nakin? 100,000 car ez ji we re bêjim. Di mala min de hekûn îhtîrama min girin, di mala min de Di mala min de xebera nekin, ne mêvanê min û ne xeyrî mêvanê min, ez qebûl nakim ji wan. Yanî û ne beşer in. Wey ez spasiya we qasa dikim ê ku ê ku bi hurmet û bi îhtîram iştexilîn. Lê hinek hebûn me avêtin. Me avêtin ez nahêlim min sefha xwe de. Go Rebê go Rebê Apoçiya jî min zêwî biavêjim. Ji min re ne derd û ne xem e bi qurbana Apoçiya bin, bi qurbana rêbaza û û felsefa Apoçiya bin. Felsefa Apoçiya ne ew e ku tu werê ser sefhakê xebirkê ji zilamkî mezin re bidê yan ji mêvankî re bidê. Sefha min ez ti kesî qebûl nakim ser sefha xwe xebira bidê. Birayê Ferxûzad dîsa êvara te bi xêr. Êvara te bi xêr birayê delal. Kerem ke rehê be. Ey tu sax bê. Êvara we teva bi xêr. Ewelen Xurşîd xwe dike muhayid tê şirê şêx dike. Taban ev nal cem merfûde. Te dît wê rojê diya Elî yani ya Bedir de ez derketim min got hemîka hicûmî yani qehreman kir. Te fêm kir min dîfa ber te de kir. Îro te misecelê pê dixî nexweş ke qehreman. Ji te re nexweş ke. Zanê te karê te karê pirsê xwe jê bikê bes te hûn herdu yani hûn te wî derdixê ji bo xatirê tu wî aciz bikê pirsê xwe jê bike. Ne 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 misecele ne misecele rehê min telefon e telefon miraqaba telefonê daniye însan kî bixwazê karê telefonê jî tevayî vebibê rehê min. Herdu mezêna gerek gerek te şerê di dua bikê ne ne di do şerê yekî bikê ji ber ku layfiya te ye te sekinî Tu çi dibêjî serbestî me ji xwe re li te behsên. Tu çi suala bikê, tu çi pirsa bikê. Ewilî hûn li ber hevdu hatin. Yanî Wî rehê min o. Qurbana çavê te. Ez hatime ez ê dîfaa tişkî bikim. Qurbana çavê te. Tamam. Ez ê dîfaa tişkî. Na me jî bi te re hat. Got zêna dev ji va tiştê kevin we ewilî anî ziman dev ji va tiştê kevin. Tu xelitî bê, ew xelitî bê. Xelas dev jê berdin ya. Ê de baş e, de baş e şêx mêrê xeswa min bî. Hek şêx sibe ra nebû. Dîsa nego apoçiya halo apoçiya halo. Bê qehrema tu ne însanî. Zanê wallah ez karim ji te bêjim, ji te re jî û şêx re jî ez bêjim. Yani yani eybe yani qisûrê efû kin. Hûna ku elimî tira narûnê ser tu bera. Yani mesele tu hûn dev jê naberdin. Tatî tatî gotina min tatî gotina min sefha min de ji min re bêje nem dev jê bernadin ew dev jê bernadin nem dev jê bernadin birayê min. Baş e ev saetek ev saetek sax eştexilîm ev saetek sax eştexilîm min xeberek bêrêzî û min xeberek nebaşî di heqê Başûrê Kurdistanê û qiyadiya Başûrê Kurdistanê de kir. Bigihîne hevdu, bihêlin ku ez û te em bigihîne hevdu, em li we dihesênin ji bo xatirê ku em vesxê fe terk bikin ya û bes ya. Te şexalîke xweş got, te got were em îşe te got were îşe ya hê nede şêx. Kîs xêfakê, kîs xêfakê, kîs xêfakê. Ya xî tu çêtir, tu ji me çêtir be ya. Destê xwe dê ser demîr û ojdanê xwe sefahatê me ê dilxwazê PKK xêfakin. Yan safhatê wan sixêfakin bêtir. Ez heq dime we timama. Ez heq dime we timama. Na na tu ne rast bêjê. Te ber ku yani safhate de rehê min tamam îro safhate de wê neka birayê Ferxuzat. Pêl damîrê xwe neka û bi damîr û ojdan ba. Destê xwe dey ser ojdanê xwe. Bê qehreman ji min bêje ev saetik milayî vekiriye û ştexilim. Çi insanê ku bi qasî serê derziyê jî xeletî li mêvanê min yan li yekî de ez wî te'bêjim. Bravo. Baş e. Çima ew di sefheyê xwe de vî tiştî nakin? Xwedê gelek mezê na birayê qehreman. Damîriyên te got biştane na gelek ji wan nake ez zanim ke te Xwedê naxwazin insanek sixêfa bike û hinek ji wan nake hena rihê we weke te te iştixalîke xweş got. Te got şêx Tu bi çavê xwe dibînî xebera didin tu deyî nake tu çima wan naavêjê? Ev şixalîke xweş bû. Wî bide fêmkirin. Temam yanî vî tiştê ha heqê te heye ku tu nexda xwe lê bikî. Aqlê xwe nade bi ê sedî wek min birayê min şêx. Na na temam niha nexda te lê xwe de birayê qehreman. Yê te ez dibînim welleh tu wa tavêjî. Niha tiştine dî hene eleqim pê nîne em nehatine yanî ser ti siyaseta biştexilin. Em hatine bes yanî ka hevaltî Em destê xwe bidine hevdu ku kes bêrêzî û bêedebiya neke di va besê ya. Yanî çima yê bêrêzî û bêedebiya bikin? Eya xebera we ya ewil. Te got ka bêje ya Mesûd serokê min e û taca serê min e û halo. Yê min ez ke insanek tu bi xwe dizanê Abdullah Ocalan serokê ey insanê Kurd e û ne ser keyfa wan e. Bila kî bê. Çima Şêx negot, çima Şêx negot ev delîl ki ji delîl e got ew me qebûl Mezê nas heq dimê de ya ya birayê qehreman ji ser dibêjê yanî wadihe lo iştixaliya yî wadihe na na bawer nakim ew ê bêjê bes welakin îro tu zanê got Şêx li ku wa tu vî tiştî zanê yan tu çima tê vî tiştî pêkê Xwedê ne maqûl e ey serokê Kurda ey sekretêrê hizbekî bê got Şêx Bêje bê evna ne serokê min a. Însanekî halo fehman ne maqûl e ku nebêje. Birayê min, birayê min wê roja ha ez li ber layfa şêx bûm, dîsa şêx, dîsa şêx çavê xwe girtibû devê xwe vekiribû. Qurbana çav te ma şêx nabînim. Bi xwedê dikevin sefha şêx, şêx bi xwe dizanê jî. Teyib ya qehreman, niha te di Sûrî de. Teyib te di Sûrî de te karîbû bêjî Hafız Esed halo en halo. Na. Kê jê re bêjî li vê dê em serbest in. Yaxî tu zanî ku li ku wa? Şêx ê. Ê çilo. Tu zanî li ku wa? Şêx ez zanim li ku derê lê belê ber. Baş e neşqenc û neşqera birayê min neşqenc û neşqera. Tenê ser vê nuqtê tenê bila xwe jê veke. Alo. Êvar baş kî ye min re bire? Ha birayê min ez ê kamîre ji te re bişînim pişt re kamîre biştexile rihê min. Belê belê te kamîra şandiya ez ê ji te re bişînim rihê min ser telefonê çênabê nexweşke îro kezeb. Birayê qehreman ez naxme Belê belê ez xwînim ez te bînim kezeb ma ez nikarim nava bêjim her kêlî kezeb erê de baş e rihê baş ser çavim. Qehreman Xwedê ser şahid bê Ez hatime dîfaê di ber te de bikim û di ber ey însanê kurd de dikim û em hemî kurd in biraya bûne. Te fam kir? Mezêna îro ez bawer dikim ez te bi hevdu re ştexilîm. Ez ê ser layfê yanî xas ez ê ez ê yanî elenî bêjim. Xwedê te zanê yanî hedefê min çi ye û bi Xwedê te ez nas kirim tu zanê ku ez çi dixwazim û çi naxwazim. Xwedê ez ji kesekî kurd bi Xwedê ez aciz nabim. Te fêm kir. Ew însanên siyasetmedar bilan kirina qirka du dost xêf û gotina em ser ji nav xwe bavêjin yanî ez nizanim mane doh Erdal Xelîl yanî çû şimalê Iraqê ne wilo bû. Çima ev qa gotin û ştexalî xebera jê re didin? Bila ew muhesebayî bikin yanî çima ez û te me xwe kine tehlê zimanê xwe. Yanî çima ez û te me ser serok biştexilin ya ne eybe ji me re ya. Bes ya eybe. Birayê bi qurbana çavê te. Eybe em ser serok wallah tu naxelitê ser serok bizzat min nedîtiye tu xelitî. Bes yanê te meseleta xiyanetê û neqd û rexna xwe tu dikê li gorî tebîeta xwe tu Belê. Bes ez bawer nakim yanî ey însanê kurd ku xwîna kurdîtiyê di laşê wî de hebe ser serokî ji vayê kurda bixelitê ya û eybe wallah ne rêz û edeba ya û evna. Gelek spas ji bo na xwe Ferxozad gotinê xwe dawî bêje birayê min mêvanê me hene gotinê xwe talî bêje. Ya talî di 2004 de mişterek gotina qesemen billah ez heftî kej me derneketim. Ji bo çi ji ber ku min digot yanî li vir li bajarekî Almanya li vê de ez û kurê me dika xwe em min digot em derke ev tirk dibêje me serokî girtiye. Me ne serokê min bû. Yani ma maqul e insanek bêje bê Abdullah Öcalan ne serokê min e yan Mesûd yan Talabanî. Ya roje 100,000 xeber kidê. Ihtimama gasb an tabîa û gasb an nê Kurda tebî. Serokê Kurdan e û bila kes zimanê xwe dirêj nekê, ku zimanê xwe dirêj dikê ew bêrêzî û bêedebiyat dikê. Wa ev hezar carî min dîtiye te gotiye Mesûd taca serê min e, serokê min e. Ya ma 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 hûn çi dixwazin ji qehreman Êzîdî? Bes ya bes xêf û gotina bes bêjin. Hevdû qebûl bikin, hevdû qebûl bikin bes yanî tiştê kevin nêne pêşiya hevdû birayê qehreman. Birayê Xorşîd kamî rejmir bişî birayê Xorşîd. Bira mezêne tew tew şêx we gelek gotin gotina hevdû ê ne zekirên in ne zekirên xelas. Na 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 min û şêx min û şêx tu gotin ji hevdu re negotine berdeh gotinê şêx zêde ya Niha niha pêşiya me te digot û wî tiştê te digotin û te jî yê wî digotin û nagêne te hella. Xwedê şêx di heqê min de şaş bû cara pêşî heta ti Tamam vê ez û şêx. Musameh Kerîm Ez û şêx li hev dihatin lê mişkila mişkila şêx şêx her êvar ê rabê layî fê vekir ser PKKê biştexilê. Baş e şêxê delal yanî tu mijara te nîna. طيب يا كاميران الله يرضى عليك تشما يبخور دفتخي سؤالك يا زي بيج من دردة تشيا نها te ne bi devê xwe te got wextî got ez jê re dişênim ne te bi devê xwe got ev tiştê hana kir em ê ez ê weke te bimeşim ne tu dibêjî wela ez nizanim me kamîrê wela kamîre li ber navê te nîne naxwazê got pê re derkevin elo feîzen yanî weke got te banzînê dênê cem agir Mana niha min dihnê mal we bû yanî şêx dixwest got derket bê tu bazdê û tu bazdê û tu bazdê û tê bazdê weke em dî bixwest ez wê bidim Hebû belkî te navî bihîstî û tu zanê jê nedît bû jê re dikuîtandin û sixêf dikirine wana yanî yê ku kuîtandibana sixêf dikirin ji ber ku jê re bû dekê. Bêje jê re bû edet çavê min çavê te maç kim mêvanê min zaf in per xwe da can bi xatirê te rihê min. Şeva mêne xweş. Şev xweş ser çavê me oxir bê kezeb. Birayê me herêkê sê çar deqa em ê bidin wa. Mamosta Xorşîd em ê jî derbas kin. Êvar baş. Êvar baş mamosta Xorşîd tu çawa nî başî? Ya hela والله العظيم. Min zanîbû te apoçî birayê min vî qasî te çima ji ber min veşartiya? Ya exî ez tu zanim. Ewel şî ji bo vî xortê gonhakê derketiye camêr nas nakim. Lê wallah ez nederketim ji bo ez munaqeşa umurê siyasî bi şêx re bikim yan zî ihana wî bikim yan ewlo em pê şa bûn pê şa bûn yani ev tişta hinekê di kontreyê me de heye nû berê em Qamişlo li Enteriyê li Qudûbek em wilo bi hevdû şad bin û em diştexilin. Me tiştek negotiye ez nikarim umurê siyasî bi şêx re munaqeşe jî ji ber çê ji ber ku şêx xelas meselenî wî hene meselenî wî yê kesayetî ez nikarim weke wî nakê bikim. Ez nikarim weke wî bikim. Dibêje dibêje yê şêx jî bêje serokê min a. Bila yaxî bila nebêje serokê min a û bila vê bêrêziyê jî neke. Bila nebêje serokê min a bila vê bêrêziyê jî. Madem kî ku ku hesaba ji Tirkiya dike û dewleta Tirkî dike. Aslan gelek derba şêx ser xas mir diştexilê. Ez dibêjim haş xwe hebe tu tişta yan ne xeltê ji ber ku masincerê wa muraqebe ji bo tu te'darî li te û zarokê te nebe. Wellahî dilêm pê ve keko û xwe pêş vê qa alemê ve xwe hetika û vaş tegaliyê gotkê û nizanê nizanê yani nizanê mubarîrata jî bibîne. Wed'î rewşek heye rewşeke xirab e dilêm pê çewitê jî û ştegaliyê wî nake wallah no aciz jî tê. Yani yani de xelas raje xwe hera hera Kurdistanê û xelas vêje tu li wê dê çi dikê yani. Tu li wê dê çi dikê madem kî tu dixwazî herê Kurdistanê tu baş tegaliyat dikê tu hekîm çê dikê wî yê dî çê dikê tevlî got ez zanim got alîkariya wî nakin jî. Ji ber ku ev hinekê haya wa ji kesî nîna. Haya wa ji vî miletê hinekê nîna wê. Ya bo Xwedê mamosta mamosta. Xwedê îro ez û şêx herin eqlîmê Kurdistanê qedrê min ê bi sed qetî ê ser ê şêx re bê. Bawer bike ji Xwedê. Ya wellahî dilê min jî pê çewtê. Wellahî mana gundiyê min e, mana Aqil aqil ne aqil 100,000 car sobeyê pê re şteğilîn me saetkê bi hev re şteğilîne gotiye rast e xebera te û êvarê şêx derketiya wek mesela perê vegera ser edeta xwe berê. Bahoz agirî ser çavê min birakê min. Yani Yani ma ma ne wala camêr derket weke ku muzaweda ser me bikê em hawlên îhana şêx bikin çi bikin na şêx şêx derkevê ser weşana bila nederkevê ser weşana derkevê ser weşana ev yani dibêjinê torê civakî torê civakî yani civake yani beşek ji civakê ku beşek. Civaka me. Û civaka me tu zanê kulturê wê çawa ye û tu zanê çilo hevdû didin û distênin, tu zanê çilo teamulê hevdû dikin. Wellahî ez ji xwe re nasemhênim ino ez bêrêziyê di heqê şêx de bikim. Wilo ştexalîna hevdû şad bin bêjine hevdû. Egîd Xalid tu xêr hatî. Werê qulbêne îtarekî dîtir. Mesela şukra ya axî. Çavê te maç ki mamosta Xurşîd tu jî xwe az neke. Wallah ferxeza birayên wallahî tu nayê bîran belkî em hevdû nas dikin jî bizanim tu nayê bîran. Ne ne wî nas neke çêtir e. He bi rastî ez nizanim belkî nizanim belkî nas dikim nizanim ji bîran çi. Xurşîd bila ehkî metel hec. Yani yani ev bêrêziya hinekê weke gotî ez jî tevlî dikim û bû zimanê em vehar mesela eno ya exî bêrêziyê em nagihine te armanca bi vê kînê em nagihine te armanca ew kesê ku hûn xistî wê baweriyê de wela apoçî dijmin in yan berzanî dijmin in ji vê baweriyê derkevin ev dijmin varê sika ser we dîzê şaşîtiyê hemû aliya hene gunehkariya hemû aliya heye canibê reş cem hemû kesî heye cem hemû partiya cem hemû kesayeta Çima dengê min zayîf e? Na na dengê te baş e ji min. Serserê me bû hogir silav û rêzê min şeran. Yani Ferxezat niha dîsa qoliba wala Xwedê nayê bîra min. Yani belkî belkî wilo xwe dikenênê wala ez ji tiştekî dibêjim ez te nas nakim. Nake ku ez ne ji wa kesan me. Wala ez te nas dikim tu javê min î. Bes wala tu nayê bîra min yani. Ne rengê te dihate bîra min û navê te jî nayê bîra min. û ez bi hêvî me ku em hevdû nas bikin heniha em karin hevdû biştexin û heka heka şahidî jî bê ji iştixariya min wala ez te nas nakim ez lêbûrinê ji te dixwazim. Bes ino tu werê bêjê wala hûn her du ser şêx yani aslan em qebûl nakin ku em em dilê hev derîkî ra de wê de em karibin vî şêxî wî qanع kin انه بصا اب بسê مباشر tê werê tê rojekê ji xwe xurşî doş xirxê mijar tê rojekê qehreman tê mijar tê êdî tirxê mijar. Çavê te ser live me keza. De baş. Belê kerem ke mamosta mamosta mêvanê انه ام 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 هذو نخنا مجار شما متخي مجار يعني هلا خيو بعل قينا قينا سر شغالين بله شما ولو شيء ايش برگو دنگê me ya dengê min dengê min xweş tê ta. Erên ha wilo careke dengê min vegera. Yani hera hera ştegaliyê Nasr Harîrî şîroveka. Em ser ştegaliyê Nasr Harîrî aciz bûn. Û me got yanî mesela danûstandinê mefrûd e li ser me. Bi wa kûçkara ji wa kûçiktir mefrûd e li ser me. Bes me got yekî ku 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 tiştek pê xira bê û ava bê. Me got li wextê ku dibêje wela me Efrîn rizgar kiriye geleke kesî lê vegerandibana. Me got wextê ku Ebdulhekîm Beşar dibêje Efrîn rizgar kiriye gereke te lê vegerandibaya jî. Em dibêjin hêviyê me di we de heye. Lê mixabin yê we berjewendiyê we yê kesayetî ka çi mesela te xwe buaçê dikê bêje niza te forset ji xwe dîtiye nola eva hicûmî me ne hicûmî Deqakê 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 gelî birayê min ê Şingalî gelî xwişk û birayê Şingaliya biaşîne birayê delal ez hêvî kim hûn hûn ser sefhatê min gotinê vala nenivîsin min îstîqala xwe ji terefê we daye û ez ser we nema ştexilim û bi Xwedê heta ji min bêjî yekî Şingalî derbas nakim ser layîfa xwe jî û bi Xwedê ser Şingalê naştexlim jî. Birayê min ewin gotin û ştexaliyê vala nedeynin û nebê wela çima halo çima halo û em êzîdî ne em ne kurd in û nizanim em çi ne û pkk zarokê me Şingaliya dibê û nizanim çirokê herin ji xwe re layfa vekin û ser layfê xwe biştexilin ez hêvî kim hûn li min bihesin bi biratî ser sera û ser çava birayê min. Lê mesela ku hûn carek di derbasî layfê min bibin ku ne biraderkî ku ez nas bikim wek birakê min Celal Îdo wek birakê min Smaîl wek biraderê ku ez nas dikim li ser serê min û ser çavê min ez ê wan derbas kim mal mala wan a. Lê belê ev ê di qurbana çavê wan sefhê derkevin. Yan derkevin yan li me bihesin. Telîqê vala ji min re nenivîsin. Hek hûn telîqê vala binivîsin hûn ê bêne avêtin. Ez hêvî kim birayê min. Xelas, min gotiye min qerarek daye ez ji ser we naştexilim û ez behsa we nakim. Ne ji qec û ne ji xerab. Û ez hêvî kim on jî newin sefheyê min di sefheyê min de tiştê vala nenivîsin. Çavê te maç dikim mamoste Xorşîd gelek spas ji bona te birayê min. Ser çavan. Mêvanê min jî zahvin kezeb û silav û rêzê min ji bona te hene û ez hêvî kim te cewaba şêx dabe û cih şêx basla şêx. Çû û ev jî çû û ev jî çû û Berkat Casim ez ê te jî tu wilo bike ez ê te jî biavêjim tu rûnenî ji xwe re Berkat Casim Cemal Nîdal bavê Cemal. Ebû Se'd Reşekanî, Here li serê çiyayê Şingalê bêje Aşe Berzanî. Tatî sefha min çi danî hatiye Aşe Berzanî. Tê re bê telîqatê xwe yê muzeyef li ser vîdeoyê min deynê vîdeoyê ku ez bela kim lê min jî bersivek xweş da te hingî. Here wekî tu mêrî û tu lo jî hatî here serê çiyayê Şingalê bêje bê Aş bê Aşa û Berkat Casim tê werê avêtin tu jî ji sefhê ji ber ku niha min tiştik got ji we re. Bavê Cemal min ji te re kamîra şand. Cemal Ato ser çava bira kir ji vê dê heta bi Keneda. Temam ez ne bira tema bi qel'a ji sefhê derkeva. Derkeva Ebû Se'ed Ebû Se'ed el Xiryanî derkeva. Ti kesî tu negirtî bi zorê. Bi qel'a ji sefhê derkev. Kî gotiya ez birayê te me temam gotin ke muhterem ez şexilîm. Muhterem wek camêra min got birako derkev bi qel'êla. Berî got simbêlê te taw taw hilkim ha. Ya ne tiştik. Bes tu betlê ê wek te û însanê emsalê te bes hûn betlê telîqa telîqê Facebookê ne. Egîd Xalid. Êvar xweş wele. Wey tehiyetun teyyibe ji vê dê heta bi Efrîna delal ji şêrê Efrînê re ji birakê me Egîd Efrînî re. Sawe silav û rêz ji bo te û nîvan. Serçavê. Serçavê min ser serê min kezeba min çawa nî rihê min o. Walla ez baş im tu çawa yî yani ma te dibînim em baş dibin. Ew goşt te bînim ez hê baştir dibim. Erê walla her û xwe jî we dixwazim besê xwe ve nekirin niha gêştim mal hinekî rehesiz im. Hema Belê. gotinên we guhdar kirin şêx dendikê hevalê di dendikê. Dibên hûnê PKK xebera dibêjin û nizam çi dikin. Erê. Erê. PKK girêdanî PKK min li derxê xebera dibêjê. Kes kes nabêjî. Li ser Facebooka min yek binirê yek derketî û malbeta Barzanî û rêxistinê Kurdî re xebera dibêjê û dibê ez PKK me. Min negotî yek derketî xwe li PKK dihesibînê û xebera dibêjê. Paşa PKK lê tine. Ê dudiyê Ebu Ebdîn girêdanî ENKS'ê. Erê. Girêdanî ENKS'ê sibe û heta êvarê li ser Qendîlê li ser Rojava wê rojê di behsa xwe de çi dibêjê? Di behsa xwe de dibêjê Rojava şekal e. Ne ENKS'ê ma, ne Berzanî ma, ne PKK ma, ne QSD ma, ne YPK tevayî Rojava dike şekal. Belê. Hev girêdan hev însana girêdanî ENKS'ê dişuxilê. Çima meselen ENKS'ê bersivê vî nadê tu çima ana dikî? Na PKK dîn alîkî xeber gotin. Dibê Rojava şekal e. Niha ez kenim bim Rojava gî şekal e. Na birayê min şekal be jî devê wî de bê. Ha ha. Ê devê wî de bê. Meselen noka daxwe em bibê xew PKK re xebera dibê bes daxwe dibê Rojava dayika te tê daye, xwişka te tê daye, birê te tê daye, diya te tê daye hemî tiştê me di Rojava de. Tu dibê roj şekal, roj Rojava roj şekal. Mesela qe kes tine derkevê qarşê vî biskine tu çima me giya dikê şekal. Te PKK kir şekal me fehm kir. Te xeber malbeta Berezanî re gotin me fehm kir. Te xeber filanî re gotin me fehm kir. Te ti kes nêştî. Ma tu kî mesela? Wê rojê mesela berî vê dibe ez ansirî me, Efrînî me. Ne Kobanê, ne Qamişlê, ne tu derkî îşê min pê tine. Wê rojê ji derketî bangê xwe li Kobanê dike ez bi pera bi can û nizam çi bi wera min. Va tişna dike ê dudiyê dibê pêşmerge ne ew e nevî çi ye? Pêşmerge roj roj pêşmerge rojava bide min pêşmerge roj kamila kerem bikin Efrînê rizgar kin ne PKK tê de ne YPK ne kesik. Kamila hew jî wek leşkerê Kurda wek şervanê me yê PKK wek şervanê gerîla YPC YPG mila di çiya re herin qirşînekê bavên dijmin. Belê. Çima nabêjin hevla dibê zarokê rojavan li ser serê min cê rêz û hurmetê ne her zarokekî me yê Kurdan. Ka mala kerem bikin herin derbasê Efrînê bibin. Çima mesela Tirk û çete va ketin hundirê Efrînê ala seroketiyê. Suretê seroketiyê, suretê Berezanî Nemir, suretê Berezanî Mesûd Berezanî ala tevdemê ala Kurdistanê tevayî dîna bilingê xwe fotoğraf lêxistin Facebookê. Gabriel Çimkozê te derbas kir. Cemaetê ENKSê ne li ser dibabê da çete û Tirka va bûn û ketin. Normala normala bira min normala heşe jina qehbik ra qehbîtî normala. Yani çima meselen va çima pêde nakin? Dibêje me Kobanê rizgar kir bi pênci kesî Kobanê rizgar nebû birê min. Na birayê min. Rizgar nekir. Kura xwezî nehatine. Xwezî nehatine û xwezî nêvî ji me biqela ew nehatine û ev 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 qenciya wek mesela got yekî rojkê çayek te vexwar roja dibe kura mane şevi de min çayek data. Ha. Ya baba qenciya xwe de rî. Ew ew alîkariya we kir ve dilê me Kurda tevayî em kêfxweş bûn yekbûna Kurdakî çêbê derkê çêbê em gi kêfxweş bûn. Temam piştra Şengal ket. Şengal ne gerîla bar çûbû lê neçûbû. Çima mesela vê behsê bêtir hûn li ser Facebooka de nakin. Elenen mesela hûn ereba niştin hûn çûn we baza. Çima mesela vê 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 gotinê pêk nîne. Bes hûn dibên çi me Kubayê roj yek mira derketî behsê me Kubanê rizgar kir. La birê min. Te rizgar kir Kubanê. Bi pênc esker pênc pênc evê te mayê pêşmerge mayê. Erê way destekek da me hewa hedefek tevî mezin e yekbûna Kurda çê dibe em kêfxweş dibin. Hew renga me me meşan. Ne we hat eskerî we Kubanê rizgar kir. Na wala eskerî we fîşek neteqand. Eskerî fîşek neteqandin. Birê min Kubanê bû. Hewna di xetê dudiya da bû, ne di yekê da bû. Hema bes manewiyan ji bo gel, ji bo milet tiştekî pir xweş bû. Me bêjin Kubanê rizgar bû, pêşmerge hatine, pêşmerge cihê rêz û hurmetê ne. Berzanî cihê rêz û hurmetê ye. Vî tiştî nas bikin. Hema bi pênci, pênci pêşmergan Kubanê rizgar nebû birê min. Vê şaşbûnê yan ez pir dubare dikim. Belê. Mila were na naka pêşmergê rûj hene dibe. Pêşmergê rûj qiçkê Efrînê ne mesela qiçkê Kubanê ne her derikê ne. Tamam jê rêz û hurmetê ne. Mila werin wek şervanê me YPKê vî çayê re dikefinê fîşekê davîn wî dijminî tê da. Mila hew jî werin bikin daxê dest nekirin desta bikûnê çaxlê em şaş in. Rihê min, rihê min. Ser sera û ser çava pêşmergê roj berew jî bên keda xwe bikin Kurdistanê, Serê Kaniyê û Til Abyad û û Efrînê, Efrînê bên azad bikin ser sera û ser çava ber bên azad bikin birayê min çima ne? Dibên çi? Dibên em heqê me li vê Kurdistanê heye. Lew çi heqê we heye? We heta naka mirîşkek xwe ji herjî nekirî ji bo Kurdistana xwe. Hûn derin li li başûrê Kurdistanê tedrîb dibin ser serê min wir jî Kurd in. Bes çima îşê Tirka li ser leşkerê we bigerê. Nava rast û vîdeo li ber çava giya xuya bû. Ne wisa bû hevalê qehreman. Rast e birayê min rast e. Çima ne wisa bû wisa bû. Li başûrê Kurdistanê hûn tê dane Kurd in em jî em gî yek in. Ferqa me tune heva cihê rêz û hurmetê. Bes çima Davut Oğlukê were ser we esker re biskîne. Hev çi hedef e? Yani va gotina niha na tu hemîsê dijmin dayî te mezin dikî. Û te tu dibê her wer bi ekîb Kurda re jî bira bim. Nasîqet bi te nabe. Kuro birayê me bi dijmin re dinostînin. Bi dijmin re xwin û vexwin. Bi dijmin re gelek tişta li ser serê Kurdistanê dikin. Kurdîtiyê difiroşin. Pêl serê Kurdîtiyê dikin. Pêl kerameta Kurdîtiyê dikin û tên jî ê wê qa xiyaneta xwe û wê qa nebaşiya xwe û wê qa neqenciya xwe bikin ûstoyê pkk. İşte ez va tiştina aciz dibim. Mesela Te fêm kir. Ê baş e, xweşik bêjin, tu bi şexalî ber xweşik bêjin temam me ev kir û me ev kir û me qenc kir. Xwedê me az nabin. Lê wexta ku bên rabin fi'lê xwe bikin ûstoyekî, ya Xwedê jî vî tiştî qebûl nake, ma me ji çavê xwe bawer bikin yan me ji we bawer bikin? Em ê ji guhê xwe bawer bikin yan em ê ji wan bawer bikin? Rihê min. Û silav Xwe az meke. Bera hevalin û ti kesî şe girêdanî malbeta PKK malbetê rêxistinê edebsiziyê bike ti kesine. Ti kesine. Ti kesî rêxistinê Xwedê ji ji wan û pê ve bêrêziyê ti kes nake. Xwedê. Çar sal derbas bû bes ez dibînim ala Kurdistanê dane paş xwe. Sûretê Nemir Berezanî kirinê, sûretê Birêz Mesûd Berezanî kirinê û tên edebsîziya dikin. Ya edebsîziya bikin bes wa fotoğrafına rakin wir cê rêz û hurmetê ye. Wir ne cê tu fotoğrafı dinê piş xewre sûret seroketê dinim ser sefaxa û werim gotinê ne baş bikim bîkûn ez însanekî ne.